Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 13 mwei wa 8 mwaka wa 2023. Ta kĩthĩo nĩ kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla kĩkũkĩaa kĩla wa kyumwa, na yu nĩtwalika twatiana wa kyumwa twaisye twekiwa yĩ tũkakomana, nĩtwekiwa yĩ nĩtwakomana, nyie na atongoi vamwe naku we mũsyaĩĩsya wĩ ngalĩko yonthe ĩla wendee na kũsyaĩĩsya kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ũmũnthĩ nĩenda tũneenanĩsye ũneenany'a wĩ mwanya mũno. Nĩ mwaka ũmwe ĩtina wa ũsakũani, nĩ mwaka ũmwe ĩtina wa we Mũkenya wathi ĩleveni wakũna kula kwĩ matukũ 9 mwei wa 8 mwaka mũvĩtu. Na yu mwaka nũthelile, nĩ mwaka na matukũ 4 kuma twakũna kula, twasakũa silikalĩ nzaũ, twasakũa MCAs, MPs, women reps, maseneta, magavana, ma MP, twanyuvana yani va nthĩ yitũ ya Kenya na twanyuva president. Na yu ũmũnthĩ twĩthaa twĩneenesya maũndũ ala methĩiwe maikĩtĩka ungu wa mwakanĩ ũsu ũmwe. Lilikana kwĩna maũndũ maingĩ nĩtwokie ĩtina wa ũsakũani. President William Ruto atangaaswa tawe mũsindi, ngalĩko ya Azimio yathi kotinĩ. Twauma vau koti yaweta kana Ruto nĩwe ũsakũiwe ta kwĩtha president aavĩthw'a. Twauma vu yu twalika nthĩnĩ wa maũndũ meũkonia ũthũkũmi. President William Ruto ambĩĩsye yu silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Ngalĩko ĩngĩ nayo ya ũlei yesa kwĩyumĩlya na yasya aiee, tũikwĩtĩkĩlana na ũsindi wa Ruto. Nginya ũmũnthĩ Azimio no yĩendee na kũleana na ũsindi na ũtongoi wa President William Ruto. Twoka maũndũ meũkonia ũneenany'a wa mbee watwaiw'a wavunya ngũka, twoka maũndũ meũkonia Finance Act, mwĩao wa ilovia wa 2023 waĩte kĩtuu mũno. Azimio saithya nĩmatwaĩsye maandamano ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ. Oyu tũũneena, nĩ kũtwaiw'a ũneenany'a ũngĩ, part 2, ũneenany'a wa kelĩ wa ngalĩko ya Azimio na ngalĩko ya silikalĩ. Kũu nĩ mwaka ũmwe nũthelile, ĩndĩ maũndũ ma kĩũteti no maendee. President William Ruto na silikalĩ yake, atongoi silikalĩnĩ, maendee na kũweta kana ngewa sya ũsakũani nĩsyathelile. Oyu nĩ ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Nayo Azimio, ona wasisya maũndũnĩ ala atano manenganĩte vaaya ma kũneenanĩw'a, kĩmwe kĩvo nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na kya kelĩ nĩ maũndũ meũkonia audit ya server sya IEBC, forensic edit, kana audit. Wĩsa ĩthĩa server nĩsyathũimwa, na ĩndĩ nĩ kwamanyĩkana nũũ ũla wasindie. Nĩ kũmaanisya kana mwaka nũthelile, ĩndĩ maũndũ ma kĩũteti no maendee na kũlika. Na ĩndĩ vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, nĩtwĩthaa twĩkũlany'a twĩmanya-ĩ, w'o ũteti witũ wa ĩlembeta ya Ũkamba wendete ata? Nĩ ĩvinda nĩvikie atongoi wĩsa ĩthĩa nĩmakwatĩanĩa na silikalĩ ĩla yĩvo kũthũkũma vamwe kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba? Lilikana magavana ma Ũkamba onthe nĩmaminĩte kũtw'a sila kana nĩmeũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmakwatĩkana ĩlembetanĩ ya Ũkamba. We ta mũsyaĩĩsya mwakanĩ ũsu ũmwe, wĩona ata? Silikalĩ ĩla yĩvo nĩĩthũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte? Nĩva ũkwona vena maweku? Lilikana silikalĩ ĩno nĩtangaasĩte nĩnenganĩte mbolea kwa thooa o mũnini. Kwoou ndyĩsĩ we ta mũsyaĩĩsya wĩona ata nthĩnĩ wa mwaka ũsu ũmwe wa kĩũteti? Yu tũneenanie 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlya, Twitter nĩ @Mũtongoi TV KE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Sitoku FM Official, Facebook, Mũtongoi TV, ĩsu nĩ page yitũ, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Namba ya simũ yĩ vau kĩoonĩ kwaku, nĩngũnenga mwanya ũkũne simũ o tũendee. Yu nĩtwavingũa ĩkũmbĩ, tũlike vo, tũvose mũsakwa tũimina. Na ĩndĩ atongoi nĩmavikie, no mũtongoi ũmwe wavĩngĩsĩka o vaa nzĩanĩ, ĩndĩ ambĩa nĩ ũkĩte nĩ Mheshimiwa Francis Kavyũ, MCA wa ward ya Kĩnanie Mathatani, kauntinĩ ya Masakũ. Kwoou kĩvĩla kĩĩa ũkwona kĩ kĩthei nĩ kyake. Atongoi angĩ nĩmavikie. Na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe, ti karibu mũno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Twaisye kana mwanya wavingũka, tũkooka tũneenanie, na yu nĩona nũvingũkie, nĩkwatĩ ũtũĩte nesa, ĩtina wa kwĩtha wĩ busy mũno, natie naona mwĩ nthĩnĩ wa committee mwanya, ad hoc committee, ĩla ĩkũthĩnĩkĩa maũndũ ma ala makwatie maũmĩsye na ala matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya mũtw'ĩko wa mbomu 1998. Nĩsĩ wĩthĩtwe wĩ busy mũno, ĩndĩ ũmũnthĩ nĩwakwata mwanya woka ĩkũmbĩnĩ. Karibu sana, Na ĩndĩ tũmũsya mũsyaĩĩsya twambĩe. Ĩĩ, nakwa kwa masyĩtwa nĩ Daniel Kitonga Manzo, senator wa Makueni, na ndyasya kana nĩw'o kamiti ĩno nĩnaseũvile, na weethĩa yĩvo nĩ ũmwe wa mawakili ala me kamitinĩ ĩno, na twĩ andũ aingĩ mũno ma Kenya ala maũmĩĩe vau, andũ ala mesĩwe yu mbee wa 5,000. Na makoani 3,000 nĩmeekĩiwe kũya America na manenganwe ũtw'ĩo, lakini silikalĩ ya America ndĩnamba kũĩva andũ aa nũndũ no mpaka mwĩao America ũvĩndũe. Na kenda wĩthĩe Kenya nĩ ĩmwe katika nthĩ ila itonya kũĩvwa. Mwĩao ũsu weekĩĩtwe mwaka wa 79 ĩtina ya kĩla kyaendee kũndũ kwĩtawa Tehran. Na kũndũ kũla kũngĩ yu, na nĩw'o nthĩ itũmĩka. Kwoou no mpaka wĩkwe amendment, na kuma Wakatano wikendi ĩĩ tũthũkũmie yonthe tũnambie ũkomana na mawakili ala maumĩte America mamba ũtũelesya ũndũ makoani maendee ngalĩko ĩsu, na ve ndakĩtalĩ ũmwe watetheeisye mũno wĩtawa Romano, wookĩte kũu Kenya oke kũtetheesya ũiiti, surgery mũno mũno. Na yu nĩw'o woonie ũndũ kĩndũ kyanenevete na asisya ũndũ kyaendee na akũlya mawakili kũya America ala weesene namo matetheesye koani. Ĩla maendie ya mbee kotinĩ, nĩmavalũkile. Mathi koti wa magistrate, mathi High Court, okay, mathi Supreme Court. Wethĩa yu ve na ũkũsĩ ũkwonany'a kana America nĩyeesĩ nĩtonya kũkimwa. Aye. Na yu kuma vau ĩndĩ, masinda Supreme Court, vatw'ĩka ĩla ĩtawa jurisdiction, vatw'ĩka yu Mũkenya no asikate. Ti asikate America. Asikate Al Qaeda katika America. Okay. Na yu nĩ, ĩla yu mũnene wa Al Qaeda no aiwe nĩ America. Wethĩa kweli America nĩyeetĩkĩlana na kĩndũ kĩla kĩnene kĩneethĩiwe ngalĩkonĩ ĩsu. Kwondũ wa ũu, kĩu nĩkyo tũkwate nakyo vamwe na maũndũ angĩ. Ona ũmũnthĩ maseneta mo kũu, tũthũkũmanga o namo nginya Wakatatũ ũu. Na ĩndĩ tũisisya ĩ motion nĩ nzeũvye tayari nĩ wakili wa andũ aa. Ĩĩ. Wakili mũĩ mũno. Na ĩndĩ nĩyo tũkwenda wĩthĩe nĩyeekĩwa katika Congress na Senate. Nĩtwĩtha tweatĩĩa maũvoo asu. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, Senator wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Manzo. Na ĩndĩ Doctor Mwinde, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asandi, na kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala ũĩ nĩnaũkethya. Nĩasya nene vaa syumwa ilĩ mbĩtu. Na tũyĩkĩiwe right. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou ndiũmũthokya, na ndiasya nekala vanya nĩkalaa katĩ. Avyoka tũyĩkala ũu. Ĩĩ. Na tũipambana na seneta vaa. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou kwa mwĩthukĩĩsya nĩasya ve maũndũ maingĩ ala maendee, na mwaka nĩwathela. Kwoou twetha tũyĩkĩla twĩkaa stock. Yeah. Stock ya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Yes. Ĩĩ, na tũisisya kana nĩmonanĩtye mwelekeo wa kumĩlya nthĩ, na asa mũno kumĩlya mwene nthĩ wa kawaida. Yes. Ĩ, kũu kĩu kyo twĩtha tũineenanĩsya. Ĩ, na nyie nĩvandĩthaa nĩ mũsyĩ. All right. Itũtivaa kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Ĩ, kĩĩma kĩĩ kĩtawa kya Iveti. Asante. Ĩĩ. Ala mesĩ Masakũ nĩmesĩ kĩĩma kya Iveti. Syĩtawa iĩma sya Iveti tu? Iĩma sya Iveti. Nĩ mbingĩ. Nĩ mbingĩ, ĩndĩ ndikusanĩtye ũkĩnda kũkathia. Ĩĩ. Nĩtũtwĩthaa vaa Masakũ town, eh? So, twĩthaa twene iĩma sya Iveti, twĩthaa twene mũsyĩ kwa mũndũ wĩ Doctor Mwinde. Na ĩndĩ o tondũ naweta nĩ kana Kavyũ nĩwe tweteelete MCA wa ward ya nani Mathatanĩ e nzĩanĩ okĩte. Na ĩndĩ ethĩa tũendee na ĩmwe kwa ĩmwe yu, nĩenda twambĩĩe na, twĩambĩe na Senator Maanzo. Senator Maanzo nĩwew'a naweta maũndũ ala methĩĩtwe maikĩtĩka mwakanĩ ũsu w'onthe kũvikĩa ũmũnthĩ yu mwaka nĩwathela. Twĩsya ngalĩko ya Azimio no mũendee na kũthingĩlĩla kana bado ũtongoi ũla twĩasa yĩtĩkĩlana naw'o. Ĩkũlyo ya mbee, nũkwona inyuĩ ta Azimio, ta ĩvinda yu ĩvikie mwambĩĩe kwĩvanga na mwĩ recognize kana ve na ũtongoi wĩvo, na mwĩekana na kũweta kana ũtongoi ũno tu nĩ illegitimate, ti ũtongoi wĩaĩlĩte, na maũndũ ma sava asu mũyumanwa mo, na yu mwĩambĩĩa kũvangĩĩa ũsakũani ũla ũkĩte, nũndũ wethukĩĩsya President William Ruto nũkũneena na akasya kana ũsakũani nĩwathelile. Tũkolele tũtiana maũndũ ma kũneenea ngewa sya sijui sava kyaũ, tumanwa maũndũ asu twĩvange, na ĩndĩ ayasya kana Azimio moe maivanga ona 2027 mwathaũka mũkakosa agent. Nũkwona ĩvinda ta ĩno ĩvikie, mwaka ũmwe nũthelile, Mheshimiwa Maanzo, mwambĩĩe ipanga yu ta Azimio, na mũno tũsyaĩtye kuma ĩlembetanĩ twa Ũkamba, ngalĩkonĩ ya Azimio twĩna Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ĩvinda nĩ ĩno ya kwĩvanga ĩ, kana bado mwendeea na kũsembany'a na silikalĩ na kũthingĩlĩla kana mũyũtambũa ũtongoi wa President William Ruto? Eka nasye kana nyie naĩ katika ĩkoani ya Supreme Court. Na ona vala ĩvinda yu twaĩ na makũsĩ amwe, nĩmaleilwe nĩ koti. Na ĩkoani yathela, maũkũsĩ angĩ maumĩla. Nĩ kĩndũ kĩ laisi mũno. Etha nũsindĩte kula, tondũ nasindie kula Makueni. Weethĩa mũndũ ũla ũngatĩĩte, Ngai andethya mũno na andũ ma Makueni, mũtiĩte na kula ngili maana. Ndithwaa na wasiwasi ndithũkũma andũ ma Makueni. Nũndũ nĩnĩsĩ nĩmangũnĩie kula. Kwoou ethĩwa nĩwĩsĩ nĩwakũnĩiwe kula, vingũa sava. Vingũa sava tũũtambũe. Kĩla ũkũsĩ ũla waumĩlile, twamina ĩkoani ya Supreme Court, na nenda kwasya kũvikĩĩa ũmũnthĩ, pole mũno kwa Kenya, mbunge nĩ mũũlĩ wa president. Vai kĩndũ mbunge yĩka eka ũndũ president ũkwenda. Naw'o koti ũvikĩte vandũ ũkethĩa nĩ mũtelemie. Wĩĩka ũndũ president ũkwenda. Yu kwondũ wa ũu ĩvinda yu nĩnoonie nye koti wĩ mũtelemu. Na nĩtwaeaa ngewa na mawakili ala me ngalĩ ĩsu, na twĩ ngalĩ ĩĩ no twĩsene. Ũkethĩa no meũtũtavya ũndũ mekwĩkana naitũ. Na nĩmeũtũtavya anisa ona ya umo wa koti, ona ũtaauma. Na imatelemetwe ata na ĩvinda ĩsu, Ruto ndalikĩte kĩvĩlanĩ ta president. Na inyuĩ Azimio mwaĩ na the current president ĩvindanĩ. Nĩwĩsĩ ona wĩ na current president nĩwĩthwaa wĩsĩ ve vandũ ũtonya ũng'okela ũkaa kũndũ kwa kũthi. Kĩla ndonya kwasya kyeekĩkie na kenda wĩthĩe yuyu, nĩtũkwenda sava ĩvingũe. Nũndũ sava yavingũa yaĩlĩte ĩthwa o yĩ nzeo. Nũndũ kwetha nĩtũkwenda sava ĩvingũe na nĩ kĩndũ kĩna vata mũno wĩthĩe sava nĩyavingũa. Paĩ na thĩna mũnene, you know, kũya Central Kenya na Rift Valley kwa maagent maitũ kũvika ona ituonĩ. Nginya ũnĩ ũsu saa 4:30. Na wĩsĩ kĩtuo kĩyambĩĩw'a no mpaka ma box mavingũe. Mayĩtulũlwe siw'e kana ve kula syĩkĩiwe. Okay. Na no ĩkũlyo very simple. Kĩla mũndũ anengawa ballot thanthatũ. Yu vatonya ũtw'ĩkĩka ata mũndũ anengwa ballot thanthatũ akũnĩa president ye weka? Okay, kũ Mheshimiwa Maanzo, yu tũũka in the current. Ũw'o ũla nĩsĩ ngoonĩ wakwa na mbaanga nena kĩla kĩ ngoonĩ. Ve o kaũkono kakũnĩkie vo. Ona vala koti nĩyookie yavw'ĩka na kwaavĩthw'a mũsumbĩ. Ethwa nĩwĩsĩ nesa ki nĩwasindie vate mathĩna, aĩlĩte kwasya sava ivingũe. Sava nĩsyo syonanasya nĩwĩsĩ nĩkĩ. Vaa wakũna na kyaa, kyeekũnaa ĩmwe nginya kwa sava. Kwoou kyaa kyaku nĩkyonetwe, na yu ũkeka audit nĩw'o ũmanya kĩla kyakũniwe na kyaa na Kenya, kĩla kĩtaakũnwa kyaa nĩkĩsĩwa andũ ala syaa syoo syaemie kĩla kĩtuonĩ. Na yu, na kwoou kĩu no kĩtonye kula ithi yu mbingĩ kĩla kĩtuo. Syĩthwaa syĩ sya president ye weka syaumaa va. Nũndũ syaĩlĩte nzĩa nene. Nĩmaminĩte ũweta kana we nĩwawetie kana we ndathũkũmaa IEBC, oyu tũũneena nzama ya ngũlũ, yu anakĩtaa kũneena na ũng'endu. Yu oyu tũũneena, vai IEBC. Tũũneena twĩ na nzama ya IEBC. Oyu twĩ na IEBC. Ona ayũmbe ala akw'ũ mainyuvĩka. Nĩsĩ kwĩ na ayũmbe aingĩ mũno ma MCA, ma ona national, yes. Na yu mheshimiwa, nĩw'o ona ma National Assembly. Yes. Matanyuvĩka na isio sya mbunge ikĩtĩte kwĩkala oou ite mũmbunge. Nĩtũka tũneenea vu nũndũ ve na ũneenany'a na one of the issue nĩ reconstruction ya IEBC. Na yu tũkwasya ũu nĩ kana nyie naku nĩtwĩsĩ kana twĩ na nzama ya IEBC. Ndũkwona point ĩsu ya Azimio ya audit sya server ta yĩ irrelevant kwa oyu? Ya Azimio point ĩsu? Point ĩsu yaĩlĩte nthwa yĩvo, na secretariat ĩla yĩvo ya IEBC ĩkenda ũvingũa server, ve o CEO, ve athũkũmi angĩ, athũkũmi ma computer movo. Server ĩkenda ũvingũa no kũvingũa. Na nyie ĩla twasilile ĩkoani nĩnoonie, yu koti yakĩtiaasya, nzeo nĩmwaete ĩkoani. Ũsakũni ndwĩyĩana kwa yĩana. Lakini kĩla mwaete kĩinatuma tũvĩndũa ũndũ mwene nthĩ ũnendaa. Na twetĩkĩla ndaa koti na kenda wĩthĩe na onthe nĩyaendeea. Na weethĩa ve na wia kana yĩngĩ Raila Odinga ĩla wanengiwe mwanya kula isyoke, ndaasyoka kula. Kwondũ wa ũu, Nyie kwa woni wakwa, vandũ ve vandũ. Netha nũsindĩte kula nesa, ndwaĩlĩte ntha ĩna wasiwasi. Nĩkani nyie Mheshimiwa Ruto nĩntha naisye vingwa, syĩtumbe vu. Lakini ndetĩkĩla. Aĩlĩte kwasya ti we IEBC. Kana na ũng'endu mwingĩ mũno. Kwekiwe kwekwa 2027 no yũkĩte. Na ũmũnthĩ natinda, nĩnakomana o masaa mana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Raila Odinga. Na ve maũndũ manene maendee na ũvangwa, na no mpaka ũvinzani ũkevanga tene. Nĩngwĩtĩkĩla kĩĩa vau. Kũu nũkwĩtĩkĩla, oyu nĩ mwaĩle kwĩpanga. Mara moja. Taĩlĩte kwĩpanga yu na vatondokwa. Nũndũ serikali ĩno yĩna ũng'endu nĩleile kũtheesya ngalama ya maisha. Nĩkwenda kũtũmĩa Mũkenya naĩ. Akenya nĩmo me mbee wa ĩ opposition. Akenya mekũasa mũno na opposition. Mũno, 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 mũno. Na navinyĩĩe. Mũkenya nĩ mũvinyĩĩe, ũkethĩa nĩ mũvinyĩĩe. Na nĩwĩsĩ serikali yeekĩa koti wĩ ĩũlũ na mũno mũno mauta na sitima. Mauta ma mĩtokaa na sitima syonthe, kĩla kĩndũ kyonthe ngalama yambataa vyũ nũndũ etha nĩ mũtu ũthiawa na sitima kana ũkathiwa na diesel. Na yu ona mwaketha mbemba mbingĩ mwesa ũtwaa lĩu ũkĩthi na nũkakua na maloli ũkavikĩw'a andũ. No nginya mũtũmĩe. No mpaka wĩthĩe ngalama na thooa wĩ ĩũlũ. Yes, yes. Kwoou, kwondũ vau ve ũndũ serikali ĩnaĩyĩka, ĩkaola ngalama ya maisha. Na etha nĩ mbesa sya mwene nthĩ. Ti atĩ niendee na ũsungwa kana kũtũmĩka nesa. Serikali ĩĩ ĩna ũng'ei mwingĩ mũno. Okay. Yu keka nĩtumĩthĩtw'e mbesa. Tumĩthĩtw'e, yu tumĩthĩtw'e. Na yĩthĩa vaina corruption, vai, yiendete ũlika mũvukonĩ wa andũ elĩ kana atatũ, ala mena share. Keka yu tumĩthĩtw'e i mbesa sithũkũmĩte mwene nthĩ. Wĩthĩa no wasya kana nĩyũmĩĩsya nũndũ no nene kalelũ kaendee na ĩkĩwa lami, no nene syĩndũ na mbĩnduku, no nene syana nĩ ndwae sukulu, no nene mbesa sya kaunti inaselewa na ninenganiwe syonthe, no nene ũndũ ũendee Kenya, nĩnene bursary yĩvo, nĩnene CDF ilasi niendee na kwakwa. Lakini watembea Kenya, Kenya ĩna ũkya mwingĩ mũno. Aya, nĩngũka kwaku ĩngĩ. Kenya ĩna ũkya mwingĩ. Doctor Mwinde, o tũendee na kweteela kavyũ, nĩkwatie ĩyo nzĩanĩ ũkĩte. Mwaka ti ũsu ũyathela, maũndũ ti asu tiwo maendee. Wasisya ngalĩko syelĩ, bado nĩ kana ĩvyũvĩ, ĩla twĩtaa ĩvyũvĩ ya kĩũteti, bado yĩ ovo, no ĩnalĩlĩmbana. Kũmaanisha kana wethukĩĩsya atongoi aa onthe maũngama, onetha mũndũ e kanisanĩ kana onetha eneenea va, nũkwĩw'a ngalani syĩkw'o mbingĩ sya kĩũteti. Nũkwona nũndũ mwaka nũthelile, ĩvinda no yĩendete, ngalĩko ya Azimio, nũkwona yaĩlĩte kwamba yu kwekana na maũndũ ano ma sava, maũndũ ma ũsakũani wathelile, na mayambĩĩa yu mĩtalatala ya kwĩvanga. Manzo nĩwatavya nĩwakomana na Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa na Mheshimiwa Raila, na mena maũndũ manene mokĩte na nũseo makevanga. Ndũkwona maũndũ aya matwaĩĩsye ma kũneenea ũsakũani wavĩtie, totonya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ kũmatũnga ĩtina wĩsa ĩthĩa nĩmaema kwĩvanga twelekele vaa 2027. Nayo ngalĩko ya Kenya Kwanza, ũndũ atongoi maendee na kũneena, maũneeni ala meũneena, nũkwona ta maĩlĩte kana maĩlĩte no focus na kũdeliver kũla kwĩ mwene nthĩ, manifesto ala manenganie kũla kwĩ mwene nthĩ, mateũlũnga ngewa sya ngalĩko ya Azimio, kũmekĩsya ndeto syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wona vala wĩthĩwa vailye ata mũndũ ũmwe? Eka nambĩe na ngalĩko ya Azimio. Nĩasya ala matie news kana weekend ĩno, mũndũ ũmwe ũla wa advice ya Mũsumbĩ Mũritayu Mũtai Ngunyi. Kenyatta, Mũtai Ngunyi, nũneenie. Na nĩasya nĩwe wa kelĩ, ala twĩtaa insider ma campaign sya Azimio kũneena. Na story yake ndĩnatiana na ya agent ũla waĩ mũnene Kanchori wa Azimio. Wa Azimio. Yes. Na aingĩ ala twatie campaign na ala twekaa o analysis, nũndũ kũtw'ĩka tũyaĩ vaa mbee tũineena kĩu mean tũyasiasya kĩla kĩendee. Nĩasya nĩmaendee na ũconfirm kĩndũ kĩla twaisye na kĩndũ kĩla twonaa. Nĩtwonaa kana presidency ya mwaka wa 2022 yaĩ ya Raila kwasya na alekya. Kũu nĩw'o wĩw'aa Mũkamba yasya ũtemie mathunya nthĩ me mũnuka. Okay. Kwoou Mũtai Ngunyi nũconfirmĩie kana campaign sya Azimio, na nĩasya seneta vaa nũweta. Campaign sya Azimio syaĩ shambolic, kĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ shambolic, kana yaĩ coordinated, vayaĩ strategy na vayaĩ focus. Na pengine ketha twasisya Kanchori na twasisya story ya Mũtai, Kĩla kyumĩlĩte vu nĩ kana Raila ndaĩ in charge wa campaign yake. Pengine ayeekie masavu ma kana nũndũ ena ĩla vetaa deep state. Na ena Kenyatta, Mũsumbĩ. Pengine nĩwonaa no ũsindie. Yes. Ũu nĩw'o wĩw'a ta kwasya nĩ ta wambĩĩsye ũcelebrate matanamba ũthaũka. Na nokyo twonie, nĩtwonie drama ĩla maetete carpet na syĩndũ ingĩ KICC, ona kula inesa ũtangaswa. Kwoou nĩ kwonany'a kana campaign syoo iyaĩ organized na vayaĩ strategy. Na kũtangaasa maminista. Na kũtangaasa maminista. Kwoou yu twasisya yu report ya Kanchori, twasisya ya Mutai. Kũendeea na kũea ngewa ya server nĩ kwananga ĩvinda. Na nĩasya kĩndũ kĩmwe twasya katika strategy na ka planning. Na nĩasya kĩĩ nĩkĩapply mũno katika siasa. Kwasya election, kũiminĩa nĩ wavalũka. Kũminĩa ve isomo wasoma. Na ĩkũlyo ĩla ĩnene kĩla mũndũ aĩthethaa ĩkũlyo na asa atongoi ma Azimio nĩ kana ĩ, manasomie ĩsomo yĩva. Na mekĩa, maendee na kwĩka ata nĩ kenda maĩlye ũsakũani wa mwaka wa 2027. Na kũthĩnĩkĩa thĩna ũla labda wĩtha waumĩlile. Ĩĩ, na kũfocus kana kũlinda mavũthi ala wĩsa ĩthĩa matumisye makosa. Ĩĩ, makosa. Kwoou isu ketha nye nĩ kana mesanĩ kaka ũma advice. Nĩmea syĩndũ ii makwete ũneenea sya 2022, tũikasyokea kula ĩngĩ. Twambĩĩsye ũfocus vala tũendete. Na nĩasya mwaka wathela, mwaka ti mũasa. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kya Azimio mandĩte kwĩkala nthĩ makekũlya ĩ, ũithyĩ twenda kyaũ? Na nĩtwonie ta yu ĩla maendie, ona wasya nzama ĩno maendie na kana special committee ĩno yaseũviw'e. Yeah. Ĩla maendie vu makwete ũnewa agenda. Vandũ vaitha nĩmo mekũnengane agenda. Kwoou ũkekũlya yo stand yoo nĩ kyaũ? Nũndũ yu ketha nĩtwĩkaa ta tũvundĩasya negotiation. Ũithi mesanĩ nĩwasyaa kyakwa nĩ A, B, C, D. Na ũithi mesanĩ ũkasya ĩno nĩyo irreducible minimum. Kana ĩla twasyaa twathea nthĩ vyũ tũivĩtũka vaa. Kwoou tũinesa kwona ala manyuviwe na matongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka maendete. Na no ngwendaa tũlike vu ũneenanĩanĩ baadaye kidogo, eh. Ĩĩ, kwoou nĩtũũvikĩĩa ovu, lakini tũinesa kwona manenganĩte tangible demand. Ũkethĩa nĩũngamĩte, ũkethĩa yu nĩmeũ mesanĩ makasya, "Kĩĩ nĩkyo twokaa." Kwoou nũtwona mainewa lecture ona nĩ junior officers kana kĩ pecking order ya siasa ya Ichung'wah. Ũkethĩa kweli nĩtũkũmanenga lecture. Namo nĩmo mokĩte kũ negotiate, namo metĩte negotiation. Okay. Kwoou ve thĩna ũsu. Lakini twasyoka ngalĩko ya ĩngĩ twasya Kenya Kwanza. Kĩla twaĩtha tũimekĩa yu nĩla twĩtaa audit. Tũkasisya ĩ, nĩmonanisye ndalili ya kumĩlya nthĩ na kũtongoesya nthĩ. Kuma vala nĩ, vai ndalili ya kana andũ aa nĩmekwĩka kĩla twĩta transformation. Kana nĩmekwĩka change kĩla mwene nthĩ ũkwenda. Nĩasya ala maatĩaa mĩtalatala ya ũtongoi, na hasa ũtongoi wa siasa, masyaa mũtongoi ũla ũkwĩka change kana ũla ũkũete reform nĩwonekaa mĩthenya 100 ĩtanathela. Yu twĩ mwakanĩ mũima. Na nĩtwonie kyumwa kĩĩ kĩthelile, Mũsumbĩ Mheshimiwa Ruto ayĩyĩelekany'a na Kibaki, lakini yu twĩke comparison ya Kibaki, mwaka, ona ti mwaka. Tũsye maũndũ ala Kibaki weekie ma fufua uchumi, na ala Kenya Kwanza yĩkĩte. Kĩndũ kya mbee, ĩla Kibaki wasakũiwe, avithiwe matukũ 29 mwei wa December. Na sukulu syavingũawa matukũ 7 mwei wa January. Na kĩndũ kya mbee aisye syana ithi sukulu vate ndĩvi na syathi. Nĩtwonie ona mũndũ wa myaka 80 aithi sukulu. Yes, yes. Nũndũ sukulu nĩsyavingũa. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kya Kibaki weekie ĩla twasyaa kyaĩ na impact na kyaĩ transformative. Kyeekiwe nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe. Kũmosa avithw'a. Kĩndũ kya kelĩ kwaĩ thĩna wa matatu industry, kana ũkuani wa public, yeah, na ũkuani wa matatu. Ĩla walikile Michuki nĩtwonie asya matatũ syonthe syĩkĩe mĩkanda. Na amea, etha ndwĩkĩa mĩkanda, ndwĩlika lelũ. Yeah. Wĩa ũsu wakũnawa mwaka wa 2003 mwei wa kelĩ. Kwoou a reform na a streamline transport sector. Yalainiwa vyũ. Vaĩ vanathela mĩthenya 60. Na kĩla kĩngĩ ve project ĩla ĩngĩ yeekiwe kũu yaĩ nene mũno, kũvika ona ũmũnthĩ nĩasya yĩna impact kũu. Ala mesĩ lelũ ii mbingĩ sya kũu mĩsyĩ syavingũiwe nĩ ĩla twetawa Kazi kwa Vijana initiative. Program ĩsu yookie myei ya mbee ya Kibaki. Nũũlilikana principal secretary kana permanent secretary ĩvinda yu Mũrũgu, na aĩ very active. Lelũ syenziwe kĩla vandũ vonthe kũu mashinani, na syanengetwe andũ ma, okay, andũ maivawa mathi makaseũvya. Yes. Kĩla kĩngĩ weekie, asa mũno kĩlenganĩte na Hustler Fund. Ala matesĩ, vengi ĩno mũkwona nene vyũ ya Equity yasyaiwe ĩvinda yu. Nũndũ ĩvinda yu Equity yaĩ ĩla twetaa East African Building Society. Na Kibaki ookie na project yaĩ ya mbilioni 6, masya menenga mbesa kwa ĩla twĩtaa SMEs, small medium enterprises. Enterprise, yes. Na syanenganiwe kwĩsĩla Equity Building Society, Family Bank na KCB. Mbesa isu nĩsyo syafufuie uchumi katika ĩla twetaa production. Na wasisya data, wĩthĩa tũyũka ũvika mwaka wa 2013, manufacturing kana sector ya manufacturing yambatie ya contribute 13 kwa ĩana kwa GDP. Kwoou ĩla, na kĩla kĩngĩ weekie kyaĩ na impact nene mũno, nĩmookie mathesya interest sya loan. Nĩasya ala matesĩ mwaka wa 2000, Kibaki atanosa kĩvĩla, ndwaĩ ũthi vengi ũkanewa mbesa. In fact, andũ maendaa kũwa suti maende makamanthe loan. Nũndũ kũkwata loan Kenya kwaĩ vinya vyũ. Okay. Kwaĩ ngalama mũno. Lakini mookie mathesya interest. Nĩasya ĩvinda yu syatheeie mpaka syoka ũvika, ila sya silikalĩ ikovaa nayo, syatheeie syoka ũvika 1.5. Aya, ituke na mbesa syalika mbingĩ syona. Kwoou ĩla Ruto kwasya, kũlinganisha, kũlinganisha na Kibaki, vai comparison. Kũu nĩ kũmaanisha silikalĩ ya Kenya Kwanza bado yĩnesa ũkinya ĩtambyani, yĩnesa ũtambya. Mainesa kwonany'a ndalili kuma mwaka ũmwe yu nũthelile. Ĩĩ, na nĩasya yu malea kwĩka, mwaka ũsu mothelile mainesa kwonany'a ndalili. Vai evidence ya kana imekwonany'a ndalili. Nũndũ yu they need more than a miracle. Na twasisya ũndũ waweta, mayaeka ũkambĩni, nĩmosie kĩvĩla na mong'olo kana nĩmosie kĩvĩla. Mambĩĩisye ũkambĩni kĩla o immediately. Na wasisya kĩla ĩvinda, Mheshimiwa Ruto ĩkwona Rigathi Gachagua, kĩla wakyumwa methaa vandũ vai campaign. Ũmũnthĩ me Karen makwete campaign. Na ũisaanĩw'a andũ aa naĩ mosie kĩvĩla, ĩno manaka mosie kĩvĩla. Kwoou vandũ va focus na delivery, nũndũ yu ĩla twĩtha tũima judge mwaka wa 2027, maiketha maitwatha syĩndũ. Ketha tũyasyaĩ, mwĩ kĩvĩlanĩ myaka 5, ũndũ mwĩkia. Na ndũkwona ta maendee na kwĩvanga nũndũ pe ona myaka ĩngĩ nzĩanĩ. Ndũkwona ta metha maendee na kwĩvanga nũndũ wasya ta mbolea, nĩmeũweta mbolea nĩtheeie na nĩw'o, nĩmatheeisye thooa wa mbolea, wasisya maũndũ ma, twasye mawalyũku nthĩnĩ wa kĩsomo kĩĩ kya CBC. Ndũkwona Finance Act nĩ ĩsu, ndũkwona ta mambĩĩe kwĩvanga yu? Syĩndũ ila mekĩte sikĩta kũũmĩsya mwene nthĩ. Nũndũ wasya Finance Act ĩkĩtie ũvinyĩa mwene nthĩ. Kwoou ila makiwe kwasya Kibaki ongelile koti, ndaa increase tax. Akĩtie kwĩka ĩla kũ expand line, andũ ala mekũĩva tax maingĩva. Kwoou akĩtie kũkolany'a mbesa ila syaa na andũ aingĩ moka mambĩĩsye kũĩva koti. Nũndũ uchumi nĩwanenevete. Kĩla kĩngĩ wasya ngalĩko ya kĩsomo, nĩasya nĩ mũisyo mũno na nĩ kĩndũ kĩ woo mũno kwa andũ ala mekũ university. Nũndũ syana mbingĩ iitonya kũ university. Wasisya fees ũla wĩkĩiwe na ũla mũsyai ũkwĩtha ayendeka kũĩva. Na twatw'ĩka andũ aa, ĩla makwĩw'a mayĩwa ve ala mekũĩvĩwa 100%. Criteria ĩsu yĩ vinya mũno na ĩtha yĩ vinya mũno kwĩsa Okay. ũmĩkĩa. Kwoou nĩ wenda syana mbingĩ ikakosa kũ university nũndũ syĩ mo maina ũkwati. Kwoou katĩ wasya katika kĩsomo, tũina mĩndũ ĩsu. Na waĩla kĩngĩ wasya ta yu syana syalikile junior schools. Mwaka nĩwathela. Sukulu mbingĩ syona mwalimũ ũmwe. Na syana isu nĩ syana na andũ me thayũ. Isu nĩ syana syĩ thayũ, syana sya nthĩ ĩno. Na serikali nĩkweta nĩyandĩkĩte more than 36,000 teachers. Sukulu syĩna alimũ meana? Isu sya junior. Sukulu mbingĩ syona mwalimũ ũmwe. Na mwaka wathela, na isu nĩ syana syĩ sukulu. Ii ti syana ikasyoka ĩtina ĩngĩ. Syasye maende ũmantha mwaka. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ kyaĩ na mũisyo mũno. Nĩ asya, okay, maendwa kwĩketha mekalile nthĩ makasya, "CBC tũina capacity kana tũina nini, syana i transition." Na mayambĩthya ũreform mevu. Kwoou tũina evidence ya kana syĩndũ ila mekĩte syĩna impact. Okay. Na nĩvo tũkwasya. Ĩĩ, wĩmina yu. Ĩĩ, nĩvo tũkwasya. Mũndũ wa kũvĩndũa nthĩ onekaa kuma mwambĩĩonĩ. Nĩwĩw'aa kĩthii kyumanasya nthĩ na mĩw'a. Okay. Ketha silikalĩ ĩno nĩkwĩka impact na nĩkũchange nthĩ ĩno, twĩtha twonete. Kũvika vu, ndwĩnesa kwona. Na etha nĩtwĩsa kwona, nĩasya ĩvinda yĩendee yĩvĩtĩte. Nũndũ yu meambĩĩsya focus campaign sya next election. Okay. 2027. Ĩĩ. Kwoou, vala nĩ, Na no nginya makethukĩĩsya mheshimiwa ũndũ ũkwasya. Mwene nthĩ e mbee wa silikalĩ na opposition. Na ĩtwonie Eldoret, nĩnonie ala andũ ma mũika ũndũ maneenie Eldoret. Asu nĩ ene nthĩ. Yes. Na andũ asu meneenaa kwa mheshimiwa Ruto, ala matesĩ Ruto kaunti yake nĩ Uasin Gishu. Uasin Gishu. Asu na andũ make meũneena. Ĩĩ. Alright, nĩ mũvea mũno, mũndũ ĩ Mũinde, na ĩndĩ nĩona mheshimiwa Kavyũ twĩkwatye no ũkũka kwa ala mũtonyelela ũyu mũkũlya ĩ, mbona nĩona mwĩ andũ anini ũmũnthĩ, mũkona kĩvĩla kĩthei nĩ kya Francis Kavyũ, MCA wa ward Kĩnanĩ Vathatanĩ, mbĩte no ũkĩte nzĩanĩ. Kũu twĩkwatye kana o tũendee no kwĩthĩwa aivika. Mheshimiwa Manzo, o tũendee na kweteela. Tũlike yu vaa nthĩnĩ wa ũneenanianĩ ũno. Mbee wa yu ũneenanianĩ, okay, nĩ pole mũno kwa Kavyũ, nĩnoonie ĩla manethiwe me ndũmweteele yu, no ndũmweteele ane ũnene avika. Nantha nĩyo mũtelemu ona yu nĩnoonie nchwa isasi akimwatia ngasi. Aikũlya o kalelũ ketwa kĩw'ũ wĩthĩa kaina kĩtoo kalelũ keũseũvw'a silikalĩ o vaa wodinĩ kwake. Yu nakũlya nenge na Kavyũ natiie wakwa na kenza aka avĩndũka aka kũnwa isasi ata, inakitie ũmũvĩtĩsya syatemana. Kwoou no nthoka Kavyũ akwata ũmantho wa silikalĩ, lakini nenge tũimũkwatĩsye ĩvinda ĩseo kũtũa ũu. Wekala twenda ũvĩngana silikalĩ kana twende tethya andũ. Anyway, kana mbo ngũlya ĩndĩ. Ĩĩ, nũkĩte vaa kwa ũneenania ũyũ, bipartisan talks part 2. Ĩĩ, lakini tũtamba ũyũ ũneenania nĩwĩsĩ nĩ ve kĩndũ kĩnene kyaneenwa nĩ pa ũlĩ mũnyanya wa na President Kibaki, ĩla wasumbĩkie oou. Silingi wambie kwambata mũno against dollar. Lakini yu, ndola yĩ ĩũlũ vyũ kwa silingi wa Kenya. Etiie ũkĩte ũvika silingi 150. Na ũndũ vaendete, vaendeewe naĩ. Kwoou na kĩndũ kĩngĩ, Kibaki ndatindaa atavĩtye andũ twĩka, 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 twĩ na mĩpango. Wakila syo ilĩ ũkona ũndũ mũnene ũendee. Ethwa nĩ mbesa sya CDF ũkethĩa nivikie. Ũkethĩa yu vai kĩndũ kũya ma MP mathũkũmĩte kũthũkũma. Ethwa nĩ malelũ maseũviw'e maingĩ mũno, nũndũ nĩ kana andũ aĩ ũi Nakuru. Watu akuaa masaa maingĩ mũno kũi Nakuru nũndũ lelũ nĩmwatilĩkangile, ngalĩ endetwe ĩtinĩtwe, ingĩ nĩsyakwata panja. Ĩndĩ ambĩĩsye ũseũvya Nakuru. Na ĩndĩ ũkathi Western Kenya, yaakiwe nĩ President Kibaki nũndũ Western Kenya ndyaakawa kĩndũ. Na kũi Nyeri kũyaĩ lelũ. Na kũi Mombasa, lelũ waĩ ũnathũka mũno. Kwakũna syĩndũ President Kibaki akilĩtye weethĩa mwaka ũtĩthela. Syĩndũ ikũnĩtwe mbingĩ na nthĩ yĩna mũuo na kĩla mũndũ nũkwenda ũsumbĩ ũsu. Nũndũ ethwa nũnyuviwe na andũ aingĩ, wendo ũsu waĩlĩte kũendeea. Ona ũi kĩvĩlanĩ ũkethĩa yu Eldoret, taĩlĩte nthate ithi Devolution Conference kyumwa kĩĩ kyũkĩte Eldoret. Kyumwa kĩĩ, lakini tĩkũnĩwa simũ ndĩkewa, mũtanavika vaa na matako. Mwambe manya maandamano ala mũkwĩthĩa Eldoret mũtaamona. Tũtambĩtwa vika vu, mheshimiwa, tũtambĩtwa vika vu, isi sya Uasin Gishu. Twambe kũandamanĩwa va Eldoret. Yu nĩ mũtishie kũi Eldoret. Nĩngũkũlya nĩthi ũlika maandamanonĩ nao matukũ aa kwĩkw'a isasi. Yu tĩĩwa ĩmbo ĩkamba uma kwenyu mbesa ite mbiku, ila syathiwa andũ. Syana ii syũthĩnĩa mũingo syathĩtwe mbesa. Mbesa ivike mũtanakinya vaa ta senate na county. Syeetiswe mbesa ithi ikasomee Finland. Ĩĩ, syĩwa tũtanambĩĩsya devolution conference. Ũtanalika na kĩu. Na by the way, vanĩwa kũtwaiwa ku Uasin Gishu. Twĩwa mũtanavika vaa ta maseneta. Na mũtanavika vaa na mangavana. Mbesa isu nikwendeka ĩ mayuthi. Na mayuthi asu ndineona ta mena ngũĩ, na me kwa Ruto mũsyĩ. Mena woo mo nĩnonie ngewa yoo. Mayuthi asu ndineona na meneenea syĩndũ syĩna vinya mũno. Na mheshimiwa, twĩneenea ĩũlũ wa ũthũkũmi wa President Ruto na President ũmwe wĩa na mũtũtia Mwai Kibaki. Nĩwasya kana mwaka ũmwe nĩkwakũniwe syĩndũ mbingĩ vyũ. Ndũkwona kĩla silikalĩ methĩtwe maiweta mũno mũnini wa President Rigathi Gachagua, kana silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo ĩnatia yathokoany'a maũndũ na imaendee na kwamba ũseũvya. They found empty coffers. Ũsu nĩ ũvũngũ mũthei. Ruto na andũ make, ona ĩvinda kwa ĩvinda, andũ monthe ma Mheshimiwa Ruto maĩ katika cabinet. Ruto anakĩtĩte kwĩthwa e opposition in government. But ti kĩndũ kya serikali, Mheshimiwa Ruto, kĩtanaĩ mokonĩ make. Kwoou ethwa no, na nĩtwaisye andũ ala maĩviwe, ethwa nĩ pending bill, ethwa mũndũ ũyũ wathũkũmĩte serikali na nĩwaĩvwa mbesa syake, nĩsyĩsĩwe vala iĩ, na serikali nĩyĩsĩ vala ĩnatũmie mbesa, nũndũ ve na IFMIS. Enda imũtũnge mbesa isu, kana mũndũ ũsu nĩwona emũkwata, malaile ũkwata mũndũ nĩkĩ? Yu wĩa woo mambie ũkawaa na shares, Rigathi ayaa ngewa ya shares. Yu ethwa akwetye yĩ shares, akaka nthĩndĩ. Mekĩta ũneena matũũthũkũma. Yuyu budget nĩmananengiwe. Nĩsĩ mbee manasyaa budget ĩla yĩvo tiyo, na vala maseũvisye supplementary. Budget menayo, mbesa menasyo, parliament nĩnavĩtũkĩthisye. Yu nũndũ mena budget, mailike wĩanĩ. Lakini kĩla tũkwenda kwona, tũkwenda ona lelũ ila nzeo, nĩsyo ikwete ongelwa lami nĩ macontractor, tĩsĩ na anyanyae ma Mheshimiwa Ruto. Ona ma MP nĩmatw'ĩkĩte macontractor ala maumĩte naku kwoo, ũkethĩa yu aĩ vaa Ũkamba vethũkũma MP. Vandũ va MP akwatya ũseũvya mĩao, MP nũlikile viasalanĩ. Kĩla kĩtuma, kyatumie President Kibaki eka nesa mũno, we mwene ndaĩ katika viasala na silikalĩ. Na syana syake na andũ moo ala me vakuvĩ nake, ndaametĩkĩlya makũne viasala na silikalĩ. Okay. Yu kwondũ wa ũu ve syĩndũ ina imwe wĩkaa, ikakĩtaa nanga nthĩ vyũ kĩuchumi, na ingĩ ũkeka, ũkaseũvya nthĩ vyũ kĩuchumi. Mbee, wĩ mũsumbĩ nĩwaĩlĩte kwĩkĩa wendo katika nthĩ, ũkonia andũ monthe ũseo. Ũkeka nesa andũ ũkethĩa mena ũtanu. Lakini syana nĩsu yũkaa Eldoret. Andũ ala manoaiwe na wa kelĩ tũkathika kamwana kamwe kũya Emali. Yes. Manatw'ĩkĩkie nĩ maiti ma Kũkondisha. Ma kũkondisha. Kũkomboa. Ma ũkomboa. Yaani, yu, ila tentha teithika mwana Emali, tikentha teithika maiti ma ũkomboa kweli. Ngũĩ ĩla yĩna serikali ĩko tenene mũno. Na aĩ mwene nthĩ tyo wene. Na kĩla serikali ndĩetawa nĩ Ngai kwa kĩtumi kyake. Na Ngai aiete serikali, vai ũndũ mũnengwa mwalea kwĩka nesa, Ngai akeka kyama kĩngĩ, akatũnga serikali ĩsu. Kwa hiyo nĩtavya serikali, akanai na mĩyono, Ngai kwĩkũna kĩthũi, kula ila mũnavĩtie nasyo, imwe inaumie Ũkamba, ingĩ mũna, ithe no nĩtwekisye kula ĩtheka ndiũlea. Ta Azimio nĩtwakũnie makosa maĩ manene mũno. Na nũwetaa kĩu. Twaasya Sonko, waĩtye Sonko, waĩtye kula ngili maana. Alũnganw'a nake, Wetangula, Musalia, Kingi, Mutua. Andũ asu monthe maĩ ma Azimio. Na andũ asu, na ĩndĩ kwete Kalonzo namba itatũ. Isu inaaie kula mbee wa milioni 1, kĩvĩlano kya tũnanengie Ruto. Aya, ethani nĩ mũnanengie Ruto, na no mũkasya bado, sawa. Lakini ou ovo, manaĩ ũkola mwingĩ mũno. Aya, tũtambĩtũlika kwa ũneenania, nĩnũkĩte kwaku ĩngĩ, eka namũthi ũla ve Doctor Mũinde. Doctor Mũinde, ndũkwona silikalĩ, o tondũ nĩkũlĩtye vau mbeenĩ, ta ũndũ mekwasya, mo manethĩie maũndũ mate sawa sawa. Ana maendee na nĩ kwĩpanga nesa, wĩsa ĩthĩa yu, nĩmevanga, twĩvika mwaka wa kelĩ, wa katatũ, mose na mayosea nesa. Memina myaka 5, wĩsa ĩthĩa nĩmathũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Nĩasya, ĩla wamina ũnewa ũtongoi, ndwambĩsya kwasya ũla ũngĩ nĩwoneekie. Nũndũ ĩla ũtinda ũtwĩa silikalĩ naili na kũnaili. Ĩnaisye vaa ĩvinda ĩngĩ, ũyĩtya kula na ĩla ũitya kĩvĩla to, ĩla ũitya kĩvĩla to, twasye kya executive. Kĩvĩla kya either mũsumbĩ kana kya ngavana. Kĩndũ kya mbee nĩwaĩlĩte kũelewa vaa ũendete vaini ata. Na ikyo wĩw'aa andũ ala methaa katika campaign na ala mesĩ campaign, nĩmamanthaa ĩla metaa intelligence. Ũkethĩa yu ũyĩtya kĩvĩla kĩĩ nĩwĩsĩ vaa ũendete vaini ata. Kwoou, ketha Kenya Kwanza meenda tũĩkĩĩe kana mayesĩ kĩla kyaendee, they mean o namo mayaĩ ready kwa campaign. Pengine ta makĩtie kũangũkĩa. Ta mesĩ kana meũsinda. Na o ũndũ nũndũ makeikombea na mũsumbĩ Kibaki, ndikwĩkwatya kana manosie silikalĩ ũndũ ĩvinda ya Kibaki yailye. Kibaki oosie silikalĩ kwĩ kũthũku. Na ala maatĩĩaa ripoti na no mwende mũkasisya record. Moi mwaka wa mwiso wa 2002, ĩla ayũka ũnengane kĩvĩla, Kenya yakolanasya ũshuru wa mbilioni 220. Na Kibaki oosie silikalĩ kwĩlĩ. Na Kibaki oosie silikalĩ kwĩna ila mindo syĩtawa structural adjustment program. Silikalĩ ĩnengetwe masharti nĩ IMF na World Bank. Ila syĩtawa conditionalities. Ũkethĩa yu silikalĩ ĩvinyĩtwe nĩ development partners, ũkethĩa vai vandũ va ũvevena. Na kĩndũ kĩla kya mbee Kibaki weekie, nĩweekie project isu syonthe tũweta, na aumya nthĩ kuma kwa kũtengemea kwa IMF na World Bank. Nesa Kibaki ayũkuma, portion ĩla ya donors, kana ĩla syĩtawa grants, amĩreduce ĩyoka 4%. Kwoou, World Bank, IMF, mevona matekw'o kwa mbesa itoetye sya kũendesya nthĩ. Kwoou kũtinda matwĩte sui silikalĩ naili, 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 tiw'o. Na nũndũ yu wasisya, ta yu wasisya mwaka ũũ mekwasya kũnaĩ kũthũku. Mosanisye koti wa mbilioni 2.13. Na mongelele ingĩ sya ila syĩtawa A ne, manakolanie trilioni 2.57. Kwoou maeke ũtwĩa kũina mbesa. Kumbe, nĩmakolanie mbesa mbingĩ. Wĩona kĩtumi kĩtonya ĩtha kĩ kĩva? Nĩmakolanie mbesa. Kya kũema ũthũkũma, nũndũ kwĩanana naku nĩ kana menesa onany'a ũthũkũmi ũndũ vaĩlĩte. Wĩona kĩtumi nĩ kĩva? Nĩasye, no kwĩw'a ona mayĩshuku. Ĩla Mheshimiwa Ruto kĩu na Rigathi makeũtinda maiweta mayasya nĩtwĩkie na tweka na tweka. Ketha nĩwĩkie ndwaĩle tũtavye. Twĩtha tũyona. Nũndũ yu vaa nĩ ili, na ili nĩ ketha uchumi nũendee nesa na ta yu wasisya kuma kĩ weekend. Mheshimiwa Ruto anaisye ma stabilize uchumi. Yes. Ketha ma stabilize uchumi, twĩtha tũiangi wesu. Twĩtha tũimiona supermarket. Kũvika chuma kĩ, mũtu ĩteza 230. Kwĩ kũngĩ ũte wa 240. Kwoou ketha nĩ ma stabilize uchumi, twĩle ũsiona supermarket. Ketha nĩ ma stabilize uchumi oyu, ala mekwĩkĩa ngalĩ mauta, wĩkĩlya wa iva 3000, ũkethĩa wakwata lita 10, 15. Kwoou ndwaĩlĩte ũinena syĩndũ ii twĩtha tũisiona na tũyĩw'a. Nĩw'o ngwasya yu ndwaĩlĩte ũyathana syĩndũ. Na yu twambe ũsisya yu ta yu ĩno twĩta cost of living. Kĩndũ kĩla kĩnene mũno nĩ ngalama ya lĩu. Kũya supermarket. Nĩasya metwĩe nĩmananenganie fertilizer, na fertilizer ũũ nũkũete mbemba. Tũsisye ũlembeta ya Ũkamba mbemba sitũ syaumie. Syaumie mĩũndanĩ. Ketha mbemba sitũ syaumie mĩũndanĩ, ngalama ya mũtu yathei. Kũu ii tũkĩwa nĩ ũkaũthesya mũtu isu. Nũndũ wasisya tu ta yu area ĩno yitũ ya Eastern, twasya andũ manengiwe fertilizer. Lakini tũinakwata mbemba ite na ũsukumo Kenya tũkwona. Nũndũ ethe twambĩĩsye kwona dalili ya mũtu. Kũu kĩu kĩũtethya. Kĩu kĩũtethya. Na ĩndĩ ve kĩndũ kĩnaisye. Nĩnaisye, ĩla malikile nĩmanenganie subsidies sya kũete mũtu ũte koti. Ĩla twĩtaa duty free. Grant ĩsu ĩnathelaa matukũ 2 ma mwei wa 8. Kuma mwei wa 2. Na mũtu ndwaathee myei ĩsu yonthe thanthatũ grant ĩsu ya kũete mbemba katika nthĩ ĩnawĩtw'e. Yavikie vandũ ona makaya ngewa yasyo. Ketha nũkwĩka maũndũ aa, na no wĩw'e Senator Manzo ayasya vaa, Kibaki ndaneena, na ndawetaa kĩndũ. Avinda syo na andũ makesosanĩwa e o kũũ nthĩ. Ona andũ makambĩĩsya speculate syĩndũ ingĩ. Lakini waenda kũũ nthĩ ũyĩthĩa nũkwĩw'a syĩndũ, nũkwĩw'a mutia wake. Nũkwona maũndũ ala ũendee na kwĩka. Nũkwĩw'a kĩsio na kĩsio iweta, kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna nĩkĩkiwe. Lakini wasisya atumĩa aa mekwete kũneena. Na yu nĩtũwona navikie vandũ mambĩĩsya kwĩw'ĩa woo andũ. Andũ ta yu asisya ve andũ aa metawa ma Mundi, aa marĩtĩaa katika debt. Nĩtwonie maneena kyumwa kĩĩ marĩti uchumi witũ negative. Aa na andũ external, maina interest Kenya. Ĩla meũnengane advice, o, mainenganae advice kũatĩĩa siasa sitũ. Kwoou ĩla mo meĩkala makasisya, ĩ, uchumi ũendete ata? Nthĩ ĩno, katika ũkovi woo, na ũndũ meũtũmĩa mbesa, na plan sya ũndũ sili, iilyĩ ata. Okay. Kũmo maina interest. Kwoou, na twona mũsumbĩ imũkasĩrĩkĩa, ikasĩrĩkĩa andũ ma Mundi, nũndũ manenganie negative rating. Ĩsu nĩ ĩla twĩtaa unfounded. Nũndũ andũ aa nĩmekie analysis. We yu ũkwete andũ uchumi nĩ mũseo, namo andũ ala me nza meũsisya, ala meũsisya, ala twĩtaa objective, measya kana mũinesa kwĩka syĩndũ sya kũete maendeeo. Okay. Kwoou twekei kũneena mũno. Na nĩnaisye nũndũ ũmwe kũsinda kĩvĩla. Kwĩkala kĩvĩlanĩ nĩ kĩndũ tofauti mũno. Na kũsinda. Ĩĩ, na kũsinda. Nĩw'o ngwasya, andũ ala ma mũika mũno niĩ maineena Eldoret na machungwa ala me namo. Ĩsu nĩ mbeũ ĩvandiwe. Na wasisya andũ aingĩ ala maatĩĩie clip ĩsu, andũ nĩmamanyie yu kana no maũngame na maketetea, makaneenaa kĩsio mateũkĩa kĩndũ. Okay. Ĩĩ, andũ maineenaa kĩsio mateũkĩa kĩndũ. Kũneenany'a yu, Mheshimiwa Maanzo. Mwaka ũno kwĩthĩwe na ũneenany'a kũndũ kwĩlĩ. Ũneenany'a wa mbee nĩ wĩsĩ ũndũ waendie, ũla waĩ na amemba mũonza ma kĩla ngalĩko. Yu twĩ na amemba atano kĩla ngalĩko. Na ĩndĩ ũneenany'anĩ wa Azimio ũtongoew'e nĩ party leader waku, Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na Ũneenany'a ũsu wambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ, wĩkwatw'a kwambĩĩa ũnĩ. Nĩmanakomanie mavanga mambĩĩa ũnĩ maũndũ ala mavanĩwe ũneenanĩw'a maneenanĩw'e. Yu Mũkenya nũkwĩkũlya ĩ, na mũno Mũkamba nũkwĩkũlya, yu ũneenany'a ũyũ ĩ, nĩ sawa nĩtũũneenany'a. Wĩsa ũng'okela vaa na ũneenany'a ũyũ kweli nũĩsa ũsyaa matunda, wĩsa ĩthĩa maũndũ ala mavinĩĩe mwene nthĩ, ala tũũneenea, ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ, ona kũtw'ĩka President Ruto yasya kana uchumi nĩ stabilized, bado mwene nthĩ no wendee na ũvinyĩwa. Nĩtwĩsĩ nesa kana mauta ma ngalĩ, mauta ma kyaũ onthe me ĩũlũ, mũtu wĩ ĩũlũ, kĩla kĩndũ kĩ ĩũlũ, nũndũ wathi ndukanĩ ona mauta ma mboka wĩtha me ĩũlũ, wĩsa ĩthĩa kĩla kĩndũ kĩ ĩũlũ. Ũneenany'anĩ ũyũ, Mheshimiwa Maanzo, nũkwĩsa kwĩthĩwa wĩna umĩlu kana o tondũ amwe mekwasya, wĩthĩwa wĩ wa kũtetheesya atongoi ana, nĩ ĩla wĩw'aa nĩ self interest, nĩ mawendi moo ene, ti mawendi ma ene nthĩ. Ũneenany'anĩ ũyũ nũkwĩsa kuma kĩndũ kĩtonya kũuna mwene nthĩ. Waũsisya ũndũ wilye na ĩ timu ũndũ ĩconstitutiwe. Ndikwĩkwatya kana kũlingana na ngũĩ ĩla ĩna serikali ve kĩndũ kĩvata kĩkuma ũneenany'anĩ ũũ, lakini Kwa Azimio ndĩna ngũĩ, serikali nĩyo ĩna ngũĩ. Serikali ngũĩ na kyaũ? Mĩneenele ya ĩsungwa. Nĩsĩ no wonaa ũkethĩa no wene wa maiya ngewa ya cost of living, mo meya ngewa ya two third rule na ovisi wa opposition. We waona serikali nĩ ũmanthĩa avinzani moseo. By the way, cost of living, President nĩwaĩtye kana ĩ nthĩnĩ wa manifesto ma Kenya Kwanza nĩmaendee na ũtimiza kya mbee kũtheesya ngalama ya mbolea. Ĩngĩ mbolea ko ĩtwaawa kĩla vandũ, na ithyĩ Makueni tũvandaa na vũũ. Kotĩneemyona mbolea ĩla nanenganiwe, kota nanengiwe na ĩnanengiwe andũ ma Rift Valley na andũ ma Central. Yu kũndũ kũla kũngĩ mbolea ko yĩsa ũtwawa. Na yesa kũka ndĩkwĩsa ũka ĩtatethya kĩla mũndũ. Nithyĩ twĩ mĩũnda mĩnou na twĩ ng'ombe, twĩkĩaa kyaa kwĩ thano. Na mbua yaw'o ĩthĩa lĩu witũ no mũseo. Na waĩma mũũnda mweũ, okay, ĩthĩa ndũnĩlĩ. Kwoou mbolea yĩ yoka ĩsu ndĩola ngalama ya chochote. Isu nĩ viasala inakũnawa. Na kenda andũ ana mesene na asumbĩ ala me vaa Kenya yu makwate viasala. Kwoou vai kĩndũ kĩu kĩnaseũvĩtw'a kya kũtethya mwene nthĩ. Yu nũnengwe mbolea na ona mbua ndĩsĩwe kana ĩkaua. Yu kwoou kĩndũ kĩla kĩ vata mũno nĩ kwamba kũola thooa wa mauta. Na kenda ngalama ya mwene nthĩ yambe ũthea. Nũndũ waita mwene nthĩ mũno, aĩva mbesa mbingĩ matatũ, aĩva syĩndũ syonthe ila ũnũũthooa ngalama yasyo yentha ĩũlũ, nũndũ wona wongela koti wa mauta kĩndũ kyongelekaa kĩla vandũ. Na mũno, okay, na stima vile vile. Yu kwoou wĩthĩa, yu maisha mooma mũno kwa mwene nthĩ. Wĩthĩa yu ũ mwene nthĩ nĩwaĩwa nĩ mbesa ũtũmĩa. Na kenda ũwe kĩndũ, na kenda silikalĩ ĩkwate koti. Na kenda alike matatũ yĩkĩiwe ndiseli, na kenda silikalĩ ĩkwate koti. Kwoou na tũviasala tũla tũnini tũikw'a. Yu yĩthĩa ĩ nthĩ yakĩta kwa. Kwoou vai ngalama ya mwene nthĩ no mbaka ĩneenanĩw'e. Na no mbaka tũsisye kana mwĩao wa Finance Act, vala yu twĩ kotinĩ. Na nĩnoonie koti vala nambie ũtũng'okelya. Round one vanaĩ vavyũ. Lakini tĩyĩkw'a ngoo nĩtũkwĩkya kw'oko. Wĩthĩo nake judge aitw'a. Nũndũ koti, mbunge na mũsumbĩ maumasya vinya woo vala ve mwene nthĩ. Mwene nthĩ no ũsyaĩĩsye ũndũ koti ĩnĩũtw'a. Mwene nthĩ no ũkwĩw'a koti ĩimũvinyĩĩa vala yaĩlĩte ũmũvinyĩĩa. Kwoou, nũndũ koti ĩsu ĩtelemetw'e nĩ silikalĩ ĩla ĩvo, yu mwene nthĩ akamanya ũndũ ekũna kula. Kana akakũna kula atũngĩwe ala andũ, kana nũnũũmantha nzĩa ĩngĩ ya kwĩtethya. Na yu mheshimiwa, vaa ũneenany'anĩ ũyũ, ve kĩndũ kya mwene nthĩ kweli? Tũneene yu. Kĩndũ kya mbee kya mwene nthĩ syĩvo. Kĩmwe kya mbee. Vau ũneenany'anĩ ũsu. Nĩtwaisye nĩ kũtheesya ngalama ya mwene nthĩ. Na kya kelĩ ndaisye ona isu itananeenewa. Andũ aa manooaiwe ĩvinda ya maandamano. Na nĩenda ũtũngĩa OCS wa vaa Masakũ mũvea mũno. Nũndũ andũ maumie Kathiani mooka vaa Masakũ. Vai ĩvia yaaĩkw'a, vai mũndũ waakũnwa kĩsasi, vai mũndũ waaĩkwa. Na maandamano asu meentha me ma mũuo. Lakini ĩla syana syaathiwe vaya Mũlolongo, maandamano mathũka kĩla vandũ Kenya, weethĩa nĩmoawa andũ. Kwoou andũ aa manooaiwe, nĩtũmatavĩtye, nũndũ ona mathiko no maendee kũndũ na kũndũ. Na andũ aingĩ mũno. Na vatw'ĩkĩka mĩĩ ĩkĩtie ũkomboethw'a. Enda andũ monanie makw'ĩĩiwe. Kĩkw'ũ kĩthwa kĩthũkĩte ũndũ kĩthũkĩte, ndikwona ũndũ mũndũ ũthi akakomboe mwĩĩ, na kenda onekane nĩ mũkw'ĩĩe. Ndyĩsĩ ve na vaita mwaũ. Okay. Kwondũ ũu, wasisya yu kĩu nĩ mbee, maandamano ma mũuo nĩmetĩkĩlye nĩ katiba. Na andũ ala manooaiwe na kyu kĩnaendeeie, yu twĩambĩĩa Kakenya kekalaa au, no mpaka kĩu kĩneenanĩw'e. Okay. Tĩmanye ĩ, kũkeekawa ata kũkentha kwĩna maandamano ma mũuo. Kũkeekawa ata? Isu no mpaka twambe kũeleana. Ona andũ aa matanamina kũthikwa katika ũneenanio, na kenda kwamba ĩntha na haki, kwamba ĩntha na ũw'o katika nthĩ ya Kenya. Na nĩkyo tũkwasya, vate na ũw'o wa kĩsiasa, na wĩntha waimantha kaũ katika nthĩ. Na ithyĩ nĩtũkwenda nthĩ yĩna mũuo. Vai mũndũ ũkwenda andũ matindae mokitĩte, andũ matindae maemanĩtwe. Ĩvinda ĩmwe kwaĩ maandamano, na ĩna aeni mauma nthĩ sya mũingo, na mendaa, makomboete ndeke yoo mwene, na mendaa kũka ũteli ũmwe vaa Ilovi, ũthũkũmaa Akamba aingĩ mũno. Ona novo vatũaa Ngunga. Na yu mapĩndũa ndeke, masya ũteli tĩĩũka, tĩthi Seychelles. Kwoou ethwa moteli maitũ maikũkoma andũ na andũ nĩmeũkĩa, onakwa ndyĩtĩkĩla waithĩ maandamano. Ĩvinda yĩmwe naendie Lesotho, nathi neethĩa army nĩyo yĩ kĩla vandũ. No, yumie South Africa, yũke ũkwatĩĩa serikali ya Lesotho. Yĩna maandamano maĩ makali. Na weethĩa ona wũmbano ũla twaendete, tĩaĩ wendekya nũtaendie ũvingĩwa vandũ ũtelinĩ. Na tĩkaa mwĩso twaumaalũkw'a twatwawa airport tũsungĩtwe nĩ army na vai mũndũ wenda wainthĩilye. Yes. Ĩvinda ĩmwe na Israeli, Ayuti mathokoana na Avilisiti, Palestinians. Na weethĩa isasi ila syĩkĩtw'e na kaũ mwingĩ mũno. Na tĩ njamunĩ, yu nĩkũlasya nĩũkĩte kũũ kĩ, nĩkwĩkĩiwe njamu, andũ vaa nĩmaemanwa yu, kwoanwa. Yu weethĩa, ona kwa nĩngũkĩa, na nĩwĩsĩ nthĩ ya Israeli yendaa atalii aingĩ mũno. Wendaa ũkethĩa vala Yesũ wambiwe, Akilisitu maĩĩte tondũ Yesũ wambwa. Okay. Yu kwoou, yu kwĩna kaũ na andũ asu maikĩa. Kũu no nginya kũu no mpaka twĩthwe na mũuo nthĩ ya Kenya, na nĩkwatya pale aũlika kĩvũthya. O kĩla bwana Ichung'wah ũtũaa nakyo, lakini nĩnĩsĩ Ichung'wah na Mbarire manengete Mheshimiwa Kalonzo ndaĩa. Pentha ve ndaĩa nĩvekuma o kĩndũ kĩ kavaa. Okay. Pale entha vate ndaĩa nthĩ nĩ yitũ, ti yoo me moka. Ĩĩ nĩ andũ onthe. Na kĩla mũndũ aĩlĩte kwĩkala vaa, na tĩ na nthĩ ĩngĩ. Ĩno yitũ nĩyo tũkwaka, wĩthĩe nĩyasewa. Ndiminana naku, nũndũ nĩwaete ngewa sya maandamano o kwa ndatĩka ĩmwe peke yake. Raila Odinga nũtangaasie kana going forward, nĩmekwĩthĩwa na nzĩa ĩngĩ ya maandamano, kwĩa ene nthĩ mekale nyũmba na maikaumaale. Ĩsu tũnomĩweta ata? Ona mo no manaisye nĩmaumanile na nzĩa ingĩ sya kũvambana na maandamano eka kũaa andũ. Lakini ĩla manawetie ũu manoaa andũ aingĩ. Yu nĩwĩsĩ maandamano nĩ ma mũndũ mwene. Vai mũndũ ũlasimĩthaw'a kũi maandamano. Mũndũ ũla umaalũkaa athi maandamano, aumaalũkaa kwa ngenda yake na kwa woo ũla wĩ naw'o, nũndũ ũkwĩw'a maisha atwaĩthĩtw'e naĩ. Kwoou andũ makona vate haja kumaalũka na maitinda nyũmba, ĩsu no nzĩa ĩngĩ ya kũlea na serikali. Lakini ndwĩsĩ yu mũndũ mwene nĩwomanyaa ĩ, kau wĩ na syana ĩ, wĩ na kĩveti, wĩ na mũũnda, wĩka ata? Wĩkwatya syĩ siasa, kana wĩthi ũmanthĩa syana syaku. Nĩwĩsĩ kĩla mũndũ akaamũaa kĩvyake. No, mwĩndũ ĩ mwinde. Twĩ o vau, stay indoors, nĩ kenda nũke kũla kwĩ mwene nthĩ. Kũu naku mũsyaĩĩsya, ndanamba kũthi kũla kwĩ bwana Mũinde nĩ kana tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Nĩnũkĩte wasoma maũtũmani oyu na kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. Namba ya simũ nĩngũmũnenga yo oyu, nĩ ĩsu vau kĩsevenĩ. Ĩla ngũka, twaminana na Mũinde, nũka kwosa simũ na ndisoma maũtũmani, nĩambĩa na maũtũmani na ndiosa simũ. Kwoou endeeai na kũtũma ũndavye we wĩona ata mwaka ũmwe ĩtina wa ũsakũani. Wona vasongetwe ata? Vasongetwe nesa ĩĩ kana ve vandũ vena maweeku na nĩvo kwona vaĩlĩte nĩ kũlũngwa? Kwoou ete maũtũmani maku. Mũinde, ũneenany'a ũyũ, nĩtũneenete maũndũ ma ũneenany'a mũno, bipartisan talks, ngalĩko ya silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Na ĩndĩ ũyũ wa ĩvindanĩ ĩno, andũ aingĩ meona nũvw'aa kũsyaa matunda. Nũndũ wasisya ona andũ ala mevo, kwa ngelekany'o, vena Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, party leader wa kyama kya Wiper. Mheshimiwa Kalonzo nĩ mũndũ ũkwatanĩthĩtye ona nthĩ sya nza, akatũma kũu maũndũ ma meũkonya mũuo, peace talks, na nĩ ndongoi yĩ kĩtumi na ndongoi ĩnengetwe ndaĩa vaa nthĩ itũ ya Kenya. Mheshimiwa Maanzo nĩwasya kana Gavana Cecily Mbarire na Kimani Ichung'wa nĩmanengete Mheshimiwa Kalonzo ndaĩa, na ndaĩa ĩsu ĩkeethĩwa ũneenany'a ũũ nũũsyaa matunda. Wasisya situation ũndũ ĩilyĩ vaa nthĩ itũ ya Kenya. Na bado lilikana, ngalĩko ĩĩ ya silikalĩ na ngalĩko ya Azimio onthe mainamba ũkilya, menesa ũnenga ũneenany'a ũsu mwanya ũkatwaĩw'a. Bado no maendee na kwĩkya ndeto. Nũndũ wethukĩĩsya Deputy President, wethukĩĩsya President, wethukĩĩsya Mheshimiwa Raila Odinga na kĩkosi kĩngĩ, bado veona ngala siendee na kwĩkya. Ũneenany'a ũyũ kweli nũũsyaa matunda na ve kya mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a ũyũ? Nĩasya kuma kwa vala nĩilyĩ, eka nose nzĩa ĩla ĩte popular. Na hasa kwa kĩsio kitũ. Nĩasya andũ maitũ meona ĩlembeta ya Ũkamba na andũ maitũ. Pengine meona nũndũ Mheshimiwa Kalonzo nĩwe wapoindiwe vau. Pengine meona vena hope. Lakini ĩla twĩka analysis, kana ĩla twĩta tũneenanĩsya maũndũ aa katika utaalamu, tũyĩkĩaa ngoo yitũ vo. Tũsiasya ũndũ kũilyĩ. Kũu tũsiasya ĩla twĩtaa evidence na ũndũ environment ĩilyĩ. Kĩndũ kya mbee, na nĩasya kĩĩ nĩla twĩtaa no nĩ yĩane, no nĩ bet. Azimio makwete kuma au. Kũu nĩla kwa kĩsũngũ twasya nĩtha nĩ surprised. Nona kĩndũ kiuma vaa. Nũndũ asa, na nĩw'o naĩtye, kumela elections syatheleka, kumela kula syakũniwe. Nĩasya Azimio mayaĩsa kwĩkala nthĩ makamanya opponent woo. Ona katika campaign ma assume opponent woo. Ala mesĩ siasa sya Mheshimiwa Ruto nĩ shrewd. Na nĩ cunning. Na kĩla kĩngĩ nĩasya, ĩla andũ meũneenea kũũ nza, nĩla tũũneenea, Ũsoli kana? Nĩla tũũneenea kũũ nza, ve kĩndũ kĩmwe tũlawa. Kuma ĩla weewie Mheshimiwa Ruto nĩwatangaswa mũsumbĩ, ũsumbĩ w'onthe ũkana syĩndũ twĩtaa interest. Na ona we ayenda kũneena na ayenda solution, ve andũ aingĩ mamũthyũũkĩte mena stake. Nĩwĩw'aa kũyĩwa kambuni. Ĩla mũkwĩw'a kũyĩwa kambuni, o ndeto ĩno mũkeũmĩsũanĩa ata? Kwoou ndũkone Mheshimiwa Ruto to kũi kwĩkala nthĩ ũu anengane syĩndũ mĩtũkĩ. Nũndũ ve andũ mena stake. Ala twĩta shareholders. Kwoou ti laisi ũndũ andũ mekũmyona. Twasisya Mheshimiwa Kalonzo kũnewa atongoesye ũneeni ũsu, no ũndũ ũmwe na kwĩkĩwa kakanda. Nũndũ asisya, twaĩle tũisisya ĩ, katika mapping ya Azimio ĩilyĩ ata? Etha Kalonzo nĩwe wĩ lainĩnĩ ya ĩla twĩtaa succession, kana nĩwe wolotetwe, esemba na kĩvendela kya Azimio. Nĩngwona tiwe waĩlĩte e leader wa negotiation isu. Nũndũ atwaiwe vu either, mũno mũno emine. Ata? Wasya nĩw'o emine. Ngwasya, nĩw'o naisye nĩosa nzĩa ĩte popular. Ĩla mekũi kwĩkala vaa kwa negotiation ĩno, ti laisi meũkwata kĩndũ. Kũu wona kya mbee, ũneenany'a ũũ wona no wa mana. Na nengĩ menewa kyaũ? Mekwenda ngewa ya silikalĩ. Silikalĩ ĩtalinganĩte, tũikwenda kwĩntha. Maikwenda ngewa ya handshake, maikwenda nusu mkate. Mũikwenda handshake, mũikwenda nusu mkate, nĩ sawa sawa. Meenda maũndũ aa menamo mathĩnĩkĩwe, ngalama ya mĩkalĩle, maũndũ ma sava, maũndũ ala angĩ menamo kũlikĩlĩlwa kwa syama sya kĩũteti. Yu kũu, maũndũ ma mũthemba ta ũsu. Kũu nĩ kwenda kũtiana na mĩtuo ya silikalĩ ũndũ yĩilyĩ. Ĩla wĩ katika opposition, ndwĩthaa na influence ya executive. Ketha nĩ kũola ngalama ya maisha, budget yĩkawa nĩ executive. Parliament ĩkĩtaa kũauthorize na kũapprove. Government ĩla yĩ kĩvĩlanĩ nĩmo mekaa ila metaa manifesto yao. No njũkĩwa Mheshimiwa Ruto iweta. Easya ithyĩ twĩ na mĩvango. Yes. Na ũw'o katika mĩtuo yonthe ya silikalĩ, mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ nĩwe wĩthaa ena agenda sya development. Andũ ala me opposition makĩtaa moderate, kana makakĩta ũsisi kwĩthĩwa na balance. Kwoou ndwĩ nzĩa wasya wĩ opposition nũkũ influence ngalama ya maisha. Okay. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Kĩndũ kya kelĩ, nĩ mwaka ũmwe nũthelile kumĩla kula sya kũnina. Ĩĩ. Na nĩtũkwona admission mbingĩ kana Azimio yaĩ shambolic. Kwoou ketha nĩ ilingalĩĩa ĩla mũikwĩkala mesa. Ũũka kĩla ĩla ĩngĩ nawetie vaa, ũũka from a point of weakness. Kana ũũka mesanĩ kwa wĩ ngalĩko ĩla ya wonzu katika negotiations ila siendee. Kwoou Azimio maina ĩla twĩta strength ya kũ negotiate. Ĩu ndiasya ĩla ĩngĩ nĩnawetie, naisye ĩla andũ mai kaũnĩ, generals iitwawa mbee. Generals itiawa ĩtina. Nĩ kenda wĩthĩe command ndĩna. Nĩw'o ngwasya, ĩla mau mekale vaa mesanĩ, na maile ũkwata kĩndũ. Mheshimiwa Raila akasya, Kalonzo nĩwe namũtũmie. Kana noka na kĩndũ. Kwoou Kalonzo ĩtha anewa kakanda. Nĩw'o ngwasya kũu nĩ kwĩkĩwa kakanda. Nũndũ yu ndĩnamũnenga space ya kũmanya. Na etha nĩwe ũelekele kwosa kĩvendela mwaka wa 2027, ti oeletha itongoesya ũtongo negotiation ithi kwa woni wakwa. Lakini kwa andũ maitũ no pengine ũkwona ta tũnengiwe kĩndũ, lakini kwakwa nĩ mũisyo mũnene kwake ta mũtongo. Rĩu twasya, ĩla nũkwenda kwosa kĩvĩla kya ũtongo, no nginya kĩla ĩtambya ũkwosa. Nyasya ĩla mothaa syũthi, ve syĩndũ syĩtawa nganda. Ĩla ũkwĩkya nganda, no nginya wĩthĩe ĩsi naĩkya nganda ĩno nĩwilĩĩlawa. Yes. Kwoou ĩla Mheshimiwa Kalonzo ũsembie akekale mesanĩ, ndĩsĩ asisye nganda yĩva, na ndĩsĩ kana nũsisye we ta we mwene ta mũtongoi wa ĩlembeta yĩĩ. Okay. Na ta potential candidate wa mwaka wa 2027. Ndĩsĩ kana wĩkũlilye, kyo kĩndũ kĩĩ nanewa kĩimini ata? Okay. Nũndũ ĩla ũkũivaa mane ũkwata kĩndũ, nĩwe ũkwilĩĩlwa mũio wa nĩwa ĩmwe. Nĩsila yĩ mũisyo mũnene nĩw'o kũwĩa tũithi 2027 yakethe katika point of weakness. Na nĩasya andũ ma Raila ti atũlũ. Ala maatĩĩe siasa syake, nũndũ ũkaũlũka andũ. Isu nĩ nzĩa ĩmwe ya kwambĩĩsya kũmũlũka. Nũndũ akasya, "Niĩ nĩnamũtũie mesanĩ." Na kwani wĩmina point ĩsu o kwa nusu ndatĩka, kwani Azimio kĩu kwasya maĩ mokwata kĩndũ, kwani nĩ kyaũ manaendete? Kwani vai kĩndũ manasya maendete ũkwata? Menesa kwasya makwenda Na yu mwendete mesanĩ kwĩka ata? Kũneenania syĩndũ ithi, point isu ithĩnĩkĩwe. Katika siasa vetha interest. Wĩona maendete ũneenania nĩ kata? We yu nĩwĩtya kĩvĩla ũte na interest. Lakini kidogo kidogo nĩkenda mine. Siasanĩ vai kĩndũ kĩtawa neutral. Kĩla mũndũ aendaa siasanĩ nũndũ wa interest. Ĩu ngwasya yu, ta yu twasisya, kĩndũ kĩla ndonetha matena kũneenea kĩngĩ nĩ reforms sya kyaũ? Sya IEBC. Pengine isu nĩvo matonya kũkwata o kaĩndũ ma negotiate. Lakini ngewa ya cost of living, me nza maitonya ku influence agenda ya serikali. Ngewa ya sava. Ngewa ya sava, ũlũi. Isu syonthe. Kũ the only valid point vaa wĩasya nĩ ĩno ya IEBC. IEBC mo matonya kũkwata kĩ? Na either ma agree makwate ĩla metawa parliamentary initiative, bipartisan approach. Kĩu nokyo kĩtonya kuma. Okay. Nũndũ na mũvo ipa stakes mbingĩ Kenya Kwanza no kwasya ĩ, twembe kũnominate. Twamina kũnominate andũ mamina ũlika ngalĩ ĩngĩ tũkamaatĩĩa. Okay. Kwoou ngewa ya cost of living, ketha mweteele yume katika mesa ĩno. Na nĩtũketelanga. Twĩ vaa. Na nĩasya Ngai atũnenga matukũ. Yes. Tũkoka ĩngĩ vaa. Twekiwa yĩ. Asante. Kwoou vai kĩndũ kiuma vu. All right. Mheshimiwa Mwanzo yasya ata, no ũmĩĩsye twamba ũsoma SMS kana no? Aya no point ĩmwe, no nĩsya andũ maendee na andĩka SMS. Mũno mũno ũneenany'o ũtumaa mĩao mĩna ĩvĩndũa mbunge ĩte kũkita. Kwa ngelekany'o, Finance Act yu na Na IEBC Act ila inesilĩlwe mbunge ĩsu, inaongosetwe nĩ Ichung'wah na Cheruiyot. Kwondũ wa ũu, ũneenany'a vau nĩvatonya kuma kĩna. Nenda kwĩtĩkĩlana na mũtaalamu kana ũsakũani ũla wũkĩte, no mpaka syama sya kĩsiasa wĩthĩe nĩsyaneenany'a. Na no mpaka IEBC Act yambe ũvĩndũa. Na ũu ndĩvĩndũka mũtew'anĩte. Nao nĩkwĩw'a nĩmekwasya, ndakenda no twĩtĩkĩlane kĩ, ĩndĩ ve kaĩndũ tĩkwenda ka CDF. Nĩmekwasya tĩthĩie tĩivĩndũa katiba. Ĩthyoka, na nĩw'o vai silikalĩ ĩthũkũmaa yana kwa yana ĩte na ũpinzani. Okay. No mpaka ũpinzani ĩvinda ĩmwe ũkatethya silikalĩ na kenda nthĩ yĩthwe kavaa. Aya, basi. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ twambĩĩie o tene. Na ketha nĩ ĩndĩ watonyela, nũndũ nĩnĩsĩ andũ aingĩ matonyelela o mbola mbola o twendee na kĩlungu, nĩnĩsĩ wĩsaanĩw'a ĩ kwani ũmũnthĩ ko kũendete ata? Nĩona Azimio yĩ represented, ngwona twĩna mũtaalamu, na ĩndĩ ndikwona mũndũ wa Kenya Kwanza, ũla twĩvanie kwĩthĩwa nake nĩ Mheshimiwa Kavyũ Francis wa Kĩnanĩ Mathatani MCA, na kuma ndalika studio, twĩnaneenania ĩngĩ, tũtatikĩte nĩwe twĩneenania ambĩa nĩũkĩte, na yu ndanesa ũvika, na kĩvĩndĩ nĩũkwona twendee na kũminũkĩlya. Kwoou nĩmũndekea, ti kwenda kwakwa kwĩthĩwa twilye ũtwilye, nĩnĩthokanĩtye o nesa, na ĩndĩ tĩkwatye mheshimiwa. Ona wĩthĩa avĩngĩĩsĩ kawe. Kwoou nĩ na mheshimiwa Maasa, nĩngĩ ndwamina ũneena yu. Kwoou nũmba vaa nĩngwĩtha ndimantha mheshimiwa Kavyũ ngũmũkũnĩa simũ, nĩmanye kĩtumi nũndũ vai mũthenya ũngĩ waema ũka ĩkũmbĩnĩ, okaa tene, na yu ũmũnthĩ embĩte nũkũka we, by the way, lakini ndanavika. Kwoou, vailye ũu, ekai tũsome SMS. Ndasomete SMS ya kana mbomũnenga namba ya simũ kwa andũ ma radio ala mwĩthukĩĩsye Mũtongoi FM, na nĩmũkwenda kũsangĩa ũmũnthĩ kwĩsĩla kũkũna simũ. Nĩ 0799870066, 0799, 0799870066. Ĩsu namba ĩla tũtũmĩa ũmũnthĩ kũna simũ, na ĩndĩ nĩngwosa simũ syaku nĩthukĩĩsye we wĩona ata mwaka ũmwe ĩtina wa ũsakũani. Twambĩe na Facebook, twambĩe na John Mũtukũ, easya no vasongetwe na Ruto eĩsa kũsitũka myaka 5 ĩthelile atekĩte kĩndũ. Kalonzo athũkĩwe na mayĩekana na ũneenania. Anyway, tunajivunia kuwa na peacemaker Ukambani. Pastor John Mũtukũ kuma Yatta Masakũ, but nĩ Kwale County, ndithũkũma Ngai. Aya, nĩ mũvea mũno mũthũkũmi wa Ngai wĩ ngalĩko sya Kwale, ehe, Kwale County. Mũtongoi Patũ yasya, kethekai atongoi enzangu, nĩtwaketheka. Yu ko nĩtwamina mwaka ũmwe wa kũnyamaa, na nĩtwakwata ũngĩ o tũendee na ũnyamaa. No one day tukakwata freedom. Mungu ako, waende na huko pamoja kawa sukari. Miriam Makeba Mutua, Ĩkũmbĩnĩ Pap, Honorable Manzo, I missed your presence here. Na ĩndĩ nĩwavika. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Julius Joseph, easya, Manzo, ũnzeng'asya mũno ũitindĩa ũkasya sava ivingũwe, na nĩ mwĩsĩ nesa ki vayĩ ĩvinda Kenya yaavingũa. Kwoou aĩlwe nĩ ũkũlw'a vyũ. Aĩle nĩ ũkũlw'a vyũ ĩũlũ wa sava na maimantha nzĩa ingĩ sya kũete kĩthokoo Kenya. Aya, tũke kwa mũndũ ũnĩtwa Erico Junior, Manzo eka kwĩfanya, mwataviswe mwaema, mwĩkũma mwĩlĩka. Tũke kwa mũndũ wĩtwa Justus Mutale, asya, Manzo eka ũkenga andũ, Azimio nĩyavalũkile pyũ, na sava yasiw'a veethĩiwe vate kĩvathũkany'o ekanai na wild goose search, na 2027 mũkavalũka vyũ nĩ o vaa Mwatate. Asu nĩ mawoni ma ene nthĩ. Aya, tũke kwa Charles Kĩilũ yasya Erastus wa Nzomo ngethesie atongoi asu onthe. Na wĩtavya Manzo ũsakũani nĩwathelile ũvoo wa sava ila wakũnie kula nĩw'o wavingũie sava yake. Kwoou Manzo, ithyĩ twenda maendeeo, tũyenda siasa. Hashtag President Doctor William Ruto, the best president ever. Ũsu etwa Charles Kĩilũ. Nake Charles Mũlĩlĩ easya Manzo, ta lawyer nĩwĩsĩ vai mũndũ waĩle ũvingũa any ballot box vate court order. 2027 Kalonzo atata kũũngama akatiwa na over 2 million. Ũsu woni wake. Deacon Ndaka, Maanzo, please, please. Umai vau mũĩ, ĩvinda yĩu nĩ ĩthelu, na yu nĩ kwĩtĩkĩla kana mũsumbĩ nĩ Ruto, ala angĩ metele 2027. Vangĩ Maanzo ninyw'ĩ athũku vyũ, nũndũ kĩla kĩndũ kyavandie ĩvinda ya handshake. Kwoou silikalĩ ndĩenda mũsĩke, vindyai ithyĩ, vindyai ithe, nũndũ yu gas yĩ 800 kuma 1700, fertilizer kuma 7000, na yu nĩ 2500. Mauta ma ũya kuma 6000 per 20 liters, now is 4100, na ingĩ mbingĩ. So, Azimio, ekanai na kelele wa mana. Okay, tũke kwa Samson Kariuki. Easya Erastus watinda ata we? Nĩtindĩte nesa, Kariuki. Ngethesye ndongoi isu vyũ. Kwanza nĩ vata mũno na Mheshimiwa Maanzo, na akambĩta nĩ ũmũkethya na nganeena nake. Keka atongoi mũĩvĩte ta Maanzo. Akĩa, nthĩ ĩno no ĩseũve. Nyie nĩ makũlyai. President ko woolilwe kana siasa nĩsyathelile we, etembea ngalĩnĩ ĩũlũ, aneenete ta ũkwĩtya kula nĩkĩ? Kasee kau kena wongo mwingĩ mũno. Na nĩkyo kĩtumi atesĩ kana siasa nĩsyavĩtie tene. We, aya, tũke kwa mũndũ ũkwasya atĩ, tũka kwa Brian Mutinda. Brian Mutinda asya, tavya Maanzo na Mwinde kana kĩla kĩkatũtethya vaa Kenya nĩ ũkweli kuma ngalĩ syonthe, vai ũmwe wĩ mbaa. Oh, vai ũmwe wĩ mbaa katĩ, wĩ mbaa, afadhali, tiw'o? Kĩkamba kĩĩ kĩ o vinya. Katĩ wa Ruto na Raila, yasya onthe. Aya, nĩsoma ũtũmani ũmwe nĩ kenda nĩseme ngalĩko ya YouTube na ndiosa simũ ũmũnthĩ nĩ teketeke. Jonathan Mbuva yasya, Erastus watinda ata wĩ na aheshimiwa asu? Nyie avakwa ndiona silikalĩ ta yĩna ũthũkũmi mũseo nthĩnĩ wa mwaka ũmwe. Too much promises and already others have not been fulfilled. President na deputy wake maolange promises na maũthũkũma ene nthĩ. Tũke ngalĩkonĩ ya YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official. Kanĩsembe vo. Ketha ndwesa subscribe, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ nĩ Mũtongoi TV stroke kana slash FM. Enda vo, wĩsaĩthya nĩwa subscribe, nĩ kenda wĩsaĩthya nĩwakwata syĩndũ syonthe ila twĩkaa vano. Tũke kwa mũndũ ũkwasya silikalĩ yĩ sawa. Gas nĩnaũa 1500, ĩndĩ yu nĩnaũie 900. Okay. Erastus kethya Maanzo, seneta witũ Mweni, kana seneta witũ Makueni County, na wĩmwĩa aendee nesa na nũkwete Kalonzo mbau 100 ĩũlũ wa 100. Nĩ Charles wa Kĩkĩma. Kĩtema Nzomo yasya Maanzo 2027 na panga aje juu mlituangusha mpaka karibu nitoke Azimio, lakini bado niko Azimio. Asya mwĩvangĩte ata yu 2027, nũndũ mwamavalũkilye na yu bado yo we e Azimio. Charles Philip, 2027 Azimio ndikosa ta simũ kwa, oh, kana mbosoma. Ndikosa ta simũ kwakya 2027 na Kalonzo Musyoka, Maanzo na Kĩvasũ namo makosa kyakwa 2027 nũndũ nĩ athũkũmi, ti ateti. O nĩkwatie asyai 2027 Azimio makosa maũngamya Kalonzo. Na ĩndĩ Maanzo aũngama, ndĩsĩ akete kĩva 2027 twavika kw'o, wakosa ta simũ. Aya. Joseph Sila, ngethesya atongoi asu nyie andũ asu metawa Kenya. Sawa. Kenya Kwanza? Yĩtawa au, lakini we wamĩta ũndũ ũngĩ. Mũsumbĩ woo ndimwĩtĩkĩla ona akanenga kyaũ. We, sawa. Aya. Alfred Masai, onaku Maanzo, amba kũvingũa sava yaku nĩ kana Ruto atĩĩe. Iya, nze wovingũe sava yaku Makueni. Kula ngili maana. Aya. Ve ka clip nĩona kaithaũka vandũ kasya mwalimũ. Katwekane na isu. Mũsyoki Maithya, mũsumbĩ nĩtwĩsĩ nĩ Doctor William Ruto na not Raila na Ũtũmani ũsu wathi va nĩwambaĩa. Kanini nũkĩte simũnĩ, nũkĩte simũnĩ oyuyu. Ũtũmani ũsu wambaĩa, pole sana. Tuke kwa Alfred Masai. Erastus tavya Azimio through Maanzo maeke ũkenga ene nthĩ nũndũ vai kĩndũ kĩtawa sava. Ya. Tũngamĩlĩte vau. Okay, ũsu nĩ Joseph Sila. Nake mũndũ nũĩtwa Alfred Ndunda. Maanzo, please, vai saa wa kwananga na sawa. Thũkũmai vati ũndũ twĩsa kũsyokea kula ĩngĩ. Akamba matiĩsa ũtw'ĩka ta Nzaluo, ona ĩvo na Uhuru, maisha me mbee wa yu, please. Okay. Haya, simũ kana nini, motũmani atano nĩ kenda nose simũ tũsonge na mbee, na masaa nĩmaendie mũno. Twambĩĩe na mũndũ ũkwasya atĩĩ, nĩsoma ũtũmani wa ũla ndanasoma. Ala mũsyokelete kwa ndaĩa, ĩkĩnambokĩla, nũke kwa Boniface Katumo, yasya Katumo kuma Mombasa, Likoni, nyie nĩasya atĩĩ, wethĩwa Akamba twĩkwetye atongoi ta akina Maanzo nĩtũũthĩnanga mũno. Richard Kĩsio yasya Maanzo we ndwĩ mũsimamo, mara Ruto nĩwakũnĩiwe kura, mara Ruto nĩwooyie kura. Which is which? Nĩ Richard Kĩsio, nĩ ngalĩko sya Mũmbũnĩ Masakũ. Aya, nĩwaũngama katĩ, nĩwaweta nĩ kĩla waweta. Tũke kwa, aha. Ehe. Michael Nganga, isu ĩ syaku, na ĩndĩ no sawa nengĩ, nengĩ twĩasya ata, ti o ũtũmani waku, lakini nĩ ũtũmani ũte na ũw'o na ũte na mũsingi wowote. Na wĩsosomeka kĩsevenĩ. Justus Muli, tangu Ruto aseme alichagua clueless CS and PS, hapo ndo nilijua nothing they will deliver, hata wapewe 100 years. Kisiboro easya, politicians are all the same, full of false promises, nĩ Fred Munyao e Kasarani. Nake Stephen Isika easya, kwani Ruto hajawahi eka Bible chini? Na ĩndĩ motũmani elĩ ma mũthya kwa ndaĩa nĩ kenda wĩse ĩthĩai nĩtwosa simũ. Ũno nĩ Stephen Isika, Maanzo magavana mekĩte ata na mena mbesa? Aya, Miguna Miguna. Miguna Miguna waku kana no chat. On Tuesday, 10th August 2027, sauti ni moja tu. Vote and stay in polling station to guard your presidential vote. Hapana mchezo. This time round, tutaanza kuhesabu na presidential votes, MCA mwisho. We, so Miguna Miguna nĩ waje no Miguna Miguna in quotes. Aya, twose simũ yu. Kanini, kadogo. Ndũnenge simũ siana ũndũ, tiwa? Nenda o simũ itano kana thanthatũ. Twose mũonza, nũndũ tũyosa ingĩ. Twosa ii savalĩ ũmwe simũ. Saba, saba peke yake. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Wĩneena Mũema kuma kũu Mua, kũu Mua kethi atongoi asu onthe. Mũema kuma Mua, Jose Mbongela wasya. Ehe. Ĩĩ, kuma kũu Mua kethi atongoi asu ĩ. Nĩmaketheka. Na ndyasya nalilya Ndokita Mũinde ve vandũ neew'a nzaanĩsya nũndũ yu ta sukulu sya junior secondary kũu Mua kũu tasye ta Ngomeni Secondary ĩla yĩ nthĩnĩ wa Mua ĩ. Yĩna alimũ atatũ ma junior secondary. Na nasyoka ĩngĩ nalilya, o na kaĩ nĩwambalanzi ũneeni wake, nalilya silikalĩ nthĩnĩ ya mwaka ũmwe, nĩngwona yu ũndũ tũnanengetwe fertilizer ũtheete kuma 7,000 tũnaũaa 25 kũu Mua na kwĩ lĩu. Ĩĩ. Na yu tũkasyoka ĩngĩ tũkanewa fertilizer ũsu tũkatheeangw'a vuvu tũnatheeangiwe. Na tũikwata kũyĩva na mbua, mbua ya Ngai tũvoyete, mbua yũke yu embaĩkana na atongoi asu meũtũkenga. Okay. Na mbua yaua tũketha nesa. Na ndienda ũngũlilye Maanzo, Maanzo nĩthĩĩtwe mwĩthukĩĩtye mũno kuma ĩla walikile kĩvĩlanĩ. Lakini nĩnĩw'aa saa ingĩ ineena ũkethĩa nĩngwĩw'aa yĩthĩla akaneenaa na nĩmĩ yu ũkethĩa nĩngwawa. Nũndũ mala anatwĩaa ũla ũkũnĩwa kula kĩĩmanĩ nĩwe mũsindi. Na yu asyoka ĩngĩ akatwĩa, akatwĩsya ĩngĩ ũkethĩa nũkũtũtavangya, na nalilya nũkete kwenda kwasya Akamba, na alilya asyoke lainĩnĩ ndakesote mwana Akamba akaimba, Akamba ĩmatemaa mũndũ. Kwoou sivitalĩ nĩendete nesa. Nĩwakwĩw'a. Mavete kelele, temboria ĩĩa mũsumbĩ ũũ etũkwaa tũvike vaa. Ĩĩ. Ĩvinda yoo yavika, mailika, ona mũsyĩ vethaa o kelele ũsu meũkũna, lakini Meevetanga nĩtũkwona maendeeo, twona mũsumbĩ ũsu ũndũ ũtwaĩthĩtye maũndũ, ona kaũ Ũkamba tũyaakũna kula ngalĩko ĩsu, lakini meevete na maithyũmũa na aikũna wĩa wake ta seneta, nake ndokita ũsu aimbalanzi ũndũ wa mbalanzi yu neew'a mbalanzi ti ũndũ ũkũneena avu mbee. Asante. Asante. We, haya. Ũsu wa kuma ngalĩko sya Mua Masakũ. Twose simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩneena na Charles. Mbongelela wasya nĩw'o wĩneena wĩ kũasa vyũ. Nĩneena na Charles. Hello? Nũmbĩw'a? Nĩkwĩw'a kwa vaasa kwa mbongelela wasya. Nĩkwĩw'a wĩneena na Charles. Kanini nũmwĩw'a? Ai. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Kĩthũku mwa, watinda ata? Nesa, twĩw'e ngalĩko sya Kĩambu, mwende ata? Twendee nesa mwa ngalĩko sya Kĩambu, wĩ nĩ Jack. Aha, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ingĩlĩtwe makĩla elĩ o ngũtata na simũ yĩlea, lakini syo ĩnafanya. Nĩyalika yũka. Nenda ngũtavangye o maũndũ kadhaa, ngwona atongoi maitũ vu maemaa kumbũka vyũ. Aha. Ũndũ wa mbee, ũvoo wa ũvingũa sava syaĩlĩte kwĩthĩa syavingũiwe mũthenya ũla kula syata, ĩla presidential nini, result syatangasiwe. Ĩĩ. Ĩla Ruto waendie vaaya Bomas, nake Raila na kina Manzo maĩlĩte kwĩthĩa maendie ku namo malaki. Nũndũ Uhuru awetetwe o nesa vyũ mwambĩĩo. Asya kĩvĩla kĩĩ kĩinenganawe ũkitaa kwosa. Na yu maendie kwĩkĩa kĩsese kũũya KICC, na vu ĩwe ngwendaa kũ advise Manzo nĩ wa Azimio. Ĩmũtavya o nesa vyũ. Ethĩa akethĩa ĩtina wa Kalonzo ayũngama 2027. Kĩvĩla melatya mekathi kwĩkala KICC. Vayĩ certificate ĩnengana KICC kana Serena. Kuma kana. Nenda wambe kwosa visa, ũkethĩa mũthenya ũsu Ruto alatya va nini certificate, nake Raila ewalatilye vaya Bomas. Kuma nĩ onthe maendie Bomas. Kethĩa yu Raila nake wavikie. Vaithĩa twĩthĩa twonie change. Mũtaka cha mfunguni sharti ainame. Ruto ndaanengwe akitie kwosa ngũmbi syĩvĩtĩla mũtwe. Nĩw'o kana tiw'o? Yu kũu raundi ĩla ĩngĩ Azimio Manzo ũkatongoesya timu yaku na mwĩlatya. Mwĩ mũkose kĩnenganawe ku mweteelete mũtangaso Chebukati ndaya mũtangaso. Okay. Nĩ ati. Ĩĩ, mina yu. Ruto no watumisye maandamano mambĩĩa. Nĩwe watangasie ya mbee, asya kana ena komitii yake mbungenĩ ũseũvisye kiongozi wa ũvinzani anengwe ovisi officially kikatiba na mũsala kikatiba. Nĩw'o kana tiw'o? Na deputy wake ambapo nũla ũmwatie kiwawakilishi katika mbunge, constituency, katika nini, county, ũvoo wa magavana. Na wasisya kĩndũ kĩla Raila wamanyie vyũ vaya ve komitii ĩseũvisye mwana ũnewe ũkwete nyamũ ĩmbĩa. Nake Raila alika vo asukume, yu kũu vaya eka ikwasya vayĩ kĩndũ aĩ andũ aya ma Azimio makwasya kĩyĩvo, wasisya syĩndũ ila syonthe sinaĩ katika BBI. Nĩsyo agenda ila syĩ ngalĩko ya Kenya Kwanza. Okay. Na nĩsyo syĩũveva Raila. Yu kũu vaya wĩthĩe wĩsĩ ĩla Raila ũkũnengwa ovisi kĩkatiba. Na we Mũndavati vaya kĩvĩla kĩla wĩkalĩlĩte, nũndũ kĩĩ katibanĩ. Nake nĩ titi for tat. Ndyonenge ovisi nakwa mwĩnĩ support nao kĩĩ kya cabinet nini, prime cabinet secretary kĩambapo nĩyo yayĩta prime minister. Nĩw'o kana tiw'o kĩthũku? Okay. Nĩkũu vaya vayĩ mwene nzĩ ũsyĩsĩ kĩla kĩw'o maendete ũngawa. Raila nũkũkwata ovisi, Kalonzo akwate kaindo, alafu nayo katiba yĩsyoka ĩngĩ nguswe na nĩla BBI yũkĩte ũlika. Ĩĩ. Nĩkũu vena possibility nene vyũ ya 2027. Nũndũ Raila e mũno, aema kwĩtĩkĩlw'a Kalonzo avĩte mbee, na enengwe kĩvĩla kya prime minister, akethwa chief campaigner wa Ruto, nũndũ matũaa vamwe 2007. Nĩ na ũvoo mwingĩ kĩthũku mwa. Asante. Vika mwisho vau yu. Ĩĩ, eka nĩvike vau. Asante, eka tũnenge ũngĩ mwana. Aya, asante, kanini, tũnenge ũngĩ mũsese ũsu anena o masaa ndatĩka mbingĩ we. Nenge wa katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Nĩ Peter. Aha, nĩneena nao. Peter Jongila. Nĩmwĩw'a kwa vaasa mũno kanini. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Amos Muli. Amos Muli? Ĩĩ. Aha, kuma ngalĩko ĩva? Kuma ngalĩkonĩ ya Masakũ Maki. Aha, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, kethya Manzo. Na ũimwĩa nũendee na ũkenga Akamba mũno. Na nĩasisye mũno, asisye mũno, alekebisye Kalonzo, nũndũ ũmaisye Kalonzo. Ĩĩ, na ndaĩle ĩkwasa kũiwathi vau wendie. Ve aĩle ũu mũndũ ũngĩ. Kwoou ethwa nĩmekwenda nesa twĩkwata Kalonzo kw'oko. Kalonzo eũngama tũmũtwae ĩlevenĩ. Ĩĩ, na ayuma vala ve Laila. Ĩĩ. Asante. Aya, simũ ya kana. Asante mũsese ũsu wa ngalĩko sya Masii. Twakũna simũ o ndatĩka o ndatĩka, haraka haraka tũimina, tũsonge na mbee. Nenda tũmine. Nenga simũ ile tũmine yu. Hello, Mũtongoi. Hello. Mũtongoi. Nĩnena nao. Stephen Kilonzo kuma Gilgil. Ĩĩ, karibu sana. Ĩĩ, mwatinda ata? Hello? Nĩna kũlyo kwa Mheshimiwa Manzo. Nũkũkwĩw'a mũkũlye. Aisye ũla wosa kula ya Kĩĩmanĩ nĩwe ũkatw'ĩka president. Na Ruto nĩwoosie kura ya Kĩĩmanĩ almost 94%. Asyoka oyu eneena vu ngũmwĩthukĩĩsya asya Akamba nĩtwaamie twanengie Ruto about a million. Ĩĩ. Ĩla twaisye Sonko na the rest of the Kamba leaders. Yu, na yu etw'ĩka, na ũsyoke etwĩa, Uhuru, Ruto nĩwekie ata, sava ivingwe no ang'eie kura. Yu ang'eie kura va, nũndũ we nĩ lawyer, nĩ mũndũ mũsomu, nĩ mũndũ ũnengete ndaĩa, yu nũkwĩvwavwa. Okay. Nũkwĩvwavwa nĩ kyu kya mbee. Kĩndũ kya kelĩ. Ĩĩ, kya kelĩ. Nĩ group, nĩ timu ĩĩ ĩmanenganie ya kwĩka ata. Kwa ĩla ya Azimio. Kalonzo twamũsisya nĩ namba 3 nũndũ matheevu katikati. Ate na MCA, ate na MP, ate na any political leader elected through kyama kyu kyake. Okay. Yu katika twasisya Raila, ĩla President Ruto woonie Raila nĩmakethanie since 2018. Nĩwayumisye na alika kwa ground, ooneka, na form base ĩla watangatanga, na yoka yakwata mpaka anoka anatw'ĩka president. Yu Kalonzo ekala ungu wa Raila mpaka ĩndĩĩ, na nĩtwĩsĩ kana vai mũthenya Raila ũkesa kwasya mũndũ ũngĩ tosha. Yu nĩ makũlyo elĩ ngwona isũngĩwa nĩ seneta tũmũnengete ndaĩa. Sawa, Manzo nũkũsũngĩa. Yu nĩ Kalonzo nĩ Gilgil. Asante. Aya, simu ya mũthya kanini. Ya mwisho. Tũse simu ya mũthya yu. Nũndũ nĩona masaa maitũ masemba mũno, twaĩle kwĩtha twĩ wind up. Twĩminũkĩlya. Hello, Mũtongoi. Hello. Ũu ata, Elasta? Nesa, we wĩu ata? Nĩnĩw'a nĩ mũseo ĩ. Wĩtawa ata na umĩte ngalĩko yĩva? Yũla mũnaa wa Kathonzweni walĩsile Kamiini, wĩsĩlaa ka Kĩvetulonĩ ũvĩtĩte ũsukumĩte ũsembete. Ehe. Ĩla ĩtawa Nzio Kyalo. Karibu sana. Ngethesye mheshimiwa wakwa. Ĩĩ, seneta. Nĩwaketheka. Yu Manzo ĩ. Yu mũkitĩa Kalonzo mumĩa va, nĩ myaka 5 ya vala ndetwa levenĩ vaa ve ũkya. Kĩthwa kĩ kyũmũ. Na ndyasya mwaka ũmwe yu nĩwathela. Yu nĩwĩsĩ mũndũ nũvũwa, ũkona akethĩwa ungu wa kĩtanda ndasya nũkũvũawa. Ala me o silikalĩnĩ maikwasya endee o nesa, ala me nza timo meona endee naĩ. Ĩĩ. Ũ mũndũ ũkona kũnĩtasya kũendeewa naĩ asya no kũseo na kũte lĩu wĩwa. Kwa hiyo nĩona tũendee nesa. Na tĩkasangei, tĩkasangei, na tũitetheanĩsya silikalĩ ĩtũtetheesye, o vala nĩ ũtũtetheesya. Asante. Vai ũmwe mũndũ ũkaetewa mũtu nyũmba ya silikalĩ. Ĩĩ. Ona taua mbuata. Ĩĩ. No lazima ũkĩlwa ũkamanthe mũtu nĩ kana ũkauwa ngima. Nĩw'o. Ĩmwe. Aya, nĩ mũvea mũno. Kanini. Wĩna simũ ĩngĩ vau? Wĩ nayo? Aya, nĩendete mũvea mũno. Tũngamĩlye vau ngalĩkonĩ ya simũ. Twĩna ndatĩka siana ata? 22 tũmine. show ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala mwakũna simũ na ala mwatũma SMS. By the way, ndolĩtwe, eka nĩsye ngalĩko ya Twitter, mũikese ona andũ ma Twitter nĩmũtiie nza mũno, nũndũ no nesĩla ngalĩko ingĩ syonthe. Eka nĩsembe vaa Twitter, at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku, hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ve mũndũ wĩtawa Cosmas Ndambuki kuma ngalĩko sya Spain kũya Barcelona, asya, "Hi bro, kethya atongoi asu mũno, yu nĩnũkie kũthyũmũa vanini vaa Kenya na nĩthukĩĩsye Ĩkũmbĩ vyũ. Tavya Maanzo na FM kana syĩndũ syoo nĩ nasyo." Oh, nalikana mũna ũsu. Ah, bas. Eva, iye Kenya yu. Mwana ũsu okaa vaa wanza, okaa kũu mũno. Oka, na ndisi mbona ndũnanzi tũende mũtumĩa ũyũ. Ĩndĩ kyaũ ĩndĩ, ndũnanza ũvika kũu Mũtongoi TV tũkakũna visa ila tũkũna. Na nenge mathokiti asu mayũkie, mayumie Spain. Aya, na ĩndĩ tũneena baadaye, tũneena baadaye off air, twose syĩndũ isu. Syĩndũ sya Spain syĩthaa syĩ nzeo, ve imwe nĩ nasyo mũno, na syĩthaa syĩ syĩndũ legit. Nĩ asanti mũno. Ve ũtũmani natia nona vano ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, na nĩw'o ngwenda ũsoma nĩ kenda tũminũkĩlĩlye. Ũno nĩ etawa at Ben the DJ. "It's one year now. The question we should be asking ourselves is, what have we achieved as Kambas?" Inwokete vau, by the way. "My main request is, as a Kamba, let's focus on farming. This is only way we are going to make it out. Let's not depend on politicians." Aha, na ĩndĩ ũsu easya ngewa ya politician twaĩle ũsisya neneo. Ithyĩ ta Akamba twaĩle ivanga. Na ĩndĩ tũkwĩkĩthya kana nĩtwalika maũndũnĩ meũkonya ũĩmi. Na ĩndĩ Mheshimiwa Maanzo na mũndũ wĩ Mũinde, vu masaa malika nĩ saa 5:40. Kwoou ndikwona Mheshimiwa Kavyũ aivika kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Yu nĩ confirmed kana ndevika, nũndũ ona nasisya ndanesa kũndavya kana nũkĩte kana nũteisye. Lakini nasisya ndalili ũndũ vailyĩ, kĩvĩla kĩu kĩendeea kwĩkala kĩo kĩthei, ngilasi ĩsu, kamwana ndemĩkĩa kĩw'ũ, kwoou ĩendeea kwĩkala yĩlyĩ ũu. Ĩndĩ ti sawasawa, tiũmina na inyuĩ mwĩvo. Nĩneew'ĩte navũthwa mũno na andũ ma Kenya Kwanza, lakini nĩnendaa ndeto ila syumĩte ngoonĩ, ila nakwa nĩ sya. Nĩkw'o nĩnaisye kana vala kĩĩma kĩũkũna, nũndũ wa nĩvo ũsumbĩ ũkathi. Kwĩna ũsumbĩ nũtonya kuma vau. Na nĩwaumie. O ve ndeto ingĩ, o nzĩa syonthe itũmĩĩtwe. Nĩwĩsĩ, kĩla syosawa kwa nzĩa syonthe. Bora nĩwatangaswa, nĩwatangaswa, na wamina, wamina, nĩwaanĩw'a. Lakini nakwa nĩnzyokete ngasya ĩngĩ kana no vati ũndũ. Tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka na ĩla nthĩ ĩkathela, vatw'ĩkĩkaa nakyo kĩvĩla kĩkauma kĩĩmanĩ, na kyauma kĩĩmanĩ, yĩ ĩngĩ kĩyuma mwandanĩ, na kĩitũa ũu, na ithyĩ Akamba tũyĩkala ũu twĩtĩkĩlĩte. Nasyo oou Ruto nĩwetisye kĩvĩla, na nakwata kw'oko na andũ moo. Naitũ andũ maitũ metya kĩvĩla, no twaĩlĩte ũmakwata kw'oko. Ũw'o ũla ũngĩ nĩ kana kula ila Mheshimiwa Ruto ũnasindie nasyo sianĩĩe ki kula ila inakũniwe Ũkamba syake. Kwoou ũkethĩa keka Akamba mayaakũna kula isu 1,200 kwake, pengine ndethwa neesumbĩka kana kula syentha inasyokewa. Kwondũ ũu nĩkyo wĩw'aa ndyasya nũndũ Mũkamba nake ndaneekĩa matumbĩ make monthe kyondonĩ kĩmwe. Nanengwe ndaĩa. Serikali ĩla yĩvo nĩthũkũme Mũkamba ĩteũvathũla. Okay. Na taĩlĩte ĩw'a Akamba o kũndũ, o kũito. Ũkethĩa nĩmatetheesya na Ũkamba nĩkwaĩlĩte ũkũnwa project ila syavo. Nĩnoonie President Ruto nũnookie Konza City. Nĩnaĩ vo. Na neew'a athana syĩndũ, na vatw'ĩka kĩw'ũ kĩmwe kyaĩlĩte uma Kilimanjaro, kĩw'ũ kyathi nĩkĩũthew'a. Thwake Dam asya tũivika mwai wa kelĩ, nũkwenda kũka Thwake, oke kũmĩvingũa. Yu akeka syĩndũ isu, enthwekĩte nesa, na kenda ũkethĩa Mũkamba nĩwakwata kĩw'ũ kya kũĩma, nũndũ tũiĩmĩkya na mbua, ĩkaete lĩu mwĩanu. Lakini ũkethĩa kĩla mũsyĩ wĩna mũveleki na wĩna tii, wĩthĩa silanga wa Thwake nĩwatethya andũ mũno Ũkamba. Na ve silanga ĩngĩ yaĩlĩte kwakwa ĩtawa Grand High Falls, ĩya ĩkũe Tharaka ĩvakanĩte na Akamba, ũkethĩa nayo ĩũlũ yĩĩ yonthe nĩyakwata kĩw'ũ na ĩkatwaa kĩw'ũ nginya kũla kwĩ Asumalĩ. Kwondũ vau, maendeeo makekwa, serikali ĩkeka nesa. Mũndũ eka nesa nĩwaĩlĩte kwĩwa nĩweka nesa. Lakini eka naĩ, vile vile nĩwaĩlĩte kwĩwa nĩeka naĩ. Aya, Mheshimiwa Maanzo. Ũsumbĩ kwĩna ũvinzani nĩ mũseo nũndũ nĩw'o ũsukumaa ũsumbĩ ũkathũkũma. Na kwondũ vau, nyie ndina woo, nĩ katika ũvinzani. Na ndithi ũlika serikali ndaneenyuva. Kwoou no ũseo, ethukĩĩsya na asyaĩĩsya, mũketĩkĩla no mpaka nao serikali ĩkavinyĩanĩw'a nesa ũndũ vatonyeka, nĩkenda ĩthũkũme. Kũla yeeka makosa, ĩkatavw'a. Ĩteũvitha. Nũndũ nengĩ andũ onthe yu tũkalika serikalĩnĩ. Ndĩka tayo na ndĩka ũndũ ũkwenda, na myaka 5 tyo ĩthele, no ĩthĩa ndwĩ kĩndũ wasya kyeekiwe. Twĩ vau kwa kũlika serikalĩnĩ, nĩvo vakũkaa ĩkũlyo next. Nũndũ ve mũsyaĩĩsya wa kũlya twaĩle ĩtha twĩkũlany'a mwaka nĩwathela, we Mũkamba ĩtũngamĩle va. Mheshimiwa Maanzo, ndũkwona ĩvinda yĩtevikie wĩsa ĩthĩa ndongoi mũno ala anyuve Mokamba, na atongoi onthe Mokamba, evo Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩla yĩvo, nũndũ magavana mo ene nĩmaminĩte no weta. Ũnaĩ vau Konza, vau Mheshimiwa Mutula ũnaneneie, asya kana ngwatanĩo nĩ nzeo, ngwatanĩo ya maendeeo, namo nĩmeũthũkũma na president, na asya, anene without apologies. Ndũkwona ta ĩvinda yu nĩvikie wĩsa ĩthĩa yu mbaĩ ya Mũkamba, maũndũ asu aweta onthe, maendeeo asu na angĩ, ala tũkwĩsilya matonya ũka, ndũkwona ta vaĩlĩte yu atongoi ũkakwatana na silikalĩ ĩla yĩvo? Nĩwĩsĩ katiba kaĩtye silikalĩ ĩla nene na silikalĩ sya kaũntĩ syaĩlĩte ũkwatĩanĩa. Katiba kaandĩkĩtwe ũu, na Mheshimiwa Mutula nĩ wakili mũĩ. Na Mheshimiwa Mutula no wĩsĩ, mwaka ũsu ũnavĩtie, mangavana ala ma ũvinzani nĩmanavinyĩangĩĩwe mũno nĩ silikalĩ kũliko mangavana ala me silikalĩ. Na nũndũ we nĩ ngavana, nũnũmantha nzĩa ĩla yaĩlĩte athũkũme. Lakini nyie ta senator wa ũvinzani, nĩkũna ũvinzani, Mutula akwata mbesa mbĩanu sya kũthũkũma andũ ma Makueni. Nũndũ nao vai silikalĩ yĩkala ĩte nzisye. Na nĩkyo vethwaa na kamiti ĩla ya public accounts, yũngamĩawa nĩ opposition, kũsisya kana silikalĩ nĩnatũmĩie mbesa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nũndũ no mpaka vakethwa na ũvinzani. Lakini nasya ũvinzani tũiseũvĩw'a nĩ silikalĩ ĩla yĩvo. Ũsu tũũseũvĩw'a movisi ma ũvinzani nĩ silikalĩ ĩla yĩvo nũseleke. Nũseleke wĩ ĩũlũ mũno. Na silikalĩ, siasa syĩ ũseleke mwingĩ. Na ikyo ngwa nĩsyĩtaĩtye ĩ, yu ta Mũkamba. Tondũ mũneeni ũmwe waneena va, mũndũ wa simũ. Tũũngamya Kalonzo kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ. Na pambĩĩawa vu. Nengĩ Raila kookĩla oou mana, asya Kalonzo tosa. Kwoou no mpaka naitũ tambe ĩnthwele vena. Na nĩnameie tene, kyũthi nĩkĩthũkũanaw'a. Eka yĩngĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Ndwaweto ũu, weto ndwawetie. Naisye kyũthi nĩkyumaĩawa. Kethĩa vai mũndũ ũtha. Yu kwoou keka yĩngĩ nĩtwemeie kyũthi. Maũndũ metha me tofauti. Lakini nũndũ mĩvango ĩthwaa yĩ ya Ngai na ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo. Nĩtũũsukuma serikali. Na yu tũkaũngamya Mheshimiwa Kalonzo nĩnĩsĩ ona masavu ma kĩĩma nĩ kũvĩndũka. Okay. Na kwondũ wou, no mpaka twĩyũmĩĩsye new'a, mũneni ũmwe wasya Mheshimiwa Kalonzo yu naũngame newe, na Raila ĩtĩkĩla ũtw'ĩka prime minister. Na vau nĩvo tũng'okelwe, lakini vai laisi. Na twĩng'okela vomĩte u. Nengĩ tũkatũaa twauma kĩĩmanĩ tũithi mwandanĩ. Nũkwona tene na tene, ovisi ũyũ wa opposition ũnokwendekethwa mũno nĩ President William Ruto. Ndũkwona ũkanewe Mheshimiwa Kalonzo, nake Mheshimiwa Raila, twasye aĩ backup. Ndũkwona ta kĩthwa kĩ kĩndũ kya kwaĩla? Inyuĩ kwa kĩndũ kya mbee nĩmũkwenda ovisi ũyũ wa opposition. Ĩsu no ye ovisi ũsu kĩ katiba ndwĩvo na ndwĩthwa vo ate kũkũniwa referendum. Na nengĩ ovisi wa prime cabinet secretary wĩ katibanĩ, ĩndĩ oyu twĩ naw'o. No ũneekĩiwe kya vinya, lakini no mpaka katiba kakasũvĩwa na kakaatĩĩwa ũndũ kailye. Ethwa nũkwĩthwa na maovisi asu, ndwaĩlĩte kwĩthwa na referendum na tũivĩndũa katiba. Kũlingana na ũndũ uchumi ũthũkĩte, ndikwona Mheshimiwa Ruto aikũnĩthya referendum ĩvinda ĩla ũkwĩthwa kĩvĩlanĩ. Na vate referendum, vai ũndũ vesa kwĩthwa na ovisi wa official opposition. Na mawakili a Mũtata makathi kotinĩ wone koti yasya ovisi wa mũthemba ũsu ndwĩvo. Onake Raila mwene ndikwĩkwatya tondũ nũwenda. Ono Mheshimiwa Kalonzo mwene nĩwĩsĩ ovisi ũũ ũkethwa vo wĩthwa wĩ ovisi wa ũkĩta ũmatea. Kwondũ wou, nye nendeew'a katiba kakaatĩĩwa ũndũ kailye. Okay, okay. Mwĩao ũseũvaw'a nĩ mwene nthĩ. Ĩĩ. Vate mũndũ ũngĩ ũseũvya mwĩao. Mũsumbĩ ndaseũvya, mbunge ndĩseũvya, ethwa nĩ kĩndũ kĩ ungu wa serikali kana mĩvango ya serikali. Alright. Kĩu kyaĩlĩte ũseũvw'a nĩ ene. O tondũ constituencies itatilanw'a. Na vala ĩvinda yasyo nĩvikĩte, kũtena referendum. Vai ũndũ ũtw'ĩkĩka yu, mũsumbĩ nĩwaumya order ĩngĩ, nĩwatilangania constituencies. Aiye, no mpaka kwĩthwe kwĩna referendum, andũ masye, metĩkĩle makũnie kula, masye constituency nzaũ syũkie na, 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 na. Asante. Kwa hivyo syĩndũ imwe no taĩlĩte ũnenge katiba ka Kenya ndaĩa. Na ĩndĩ Mheshimiwa Maanzo nĩ asanti, na ve mũndũ wĩtawa Mũtulu wa Katangi, ngalĩko ya Facebook asya, Maanzo is right. Any government must be checked by the opposition. Ruto is promising too much. He is doing politics instead of working on his manifesto. Ũsu nĩ wakwata mbau. Mũndũ wĩ Mũinde, wĩ react ĩũlũ wa comments na feedback ya mwene. Twĩ vau ĩũlũ wa kya Mũkamba, kana mũũngamo wa Mũkamba yu oyu. Mwaka ũmwe nũsu nũthelile. Mũkamba nũkwona e positioned nesa na going forward. Ũ Mũkamba aĩle kwĩka ata nĩ kenda ũkesa ĩthĩa, nũndũ twĩneena kĩla kyaw'o, mbaĩ ya Mũkamba kwa ĩvinda yĩasa. Nũũlilikana 2007 Mheshimiwa Kalonzo aũngama, nĩwatw'ĩkie vice president. Ĩndĩ 2013, kuma 2013 nginya oyu, maũndũ maĩthĩĩtwe me maendete nesa. Wĩsa ĩthĩa mbaĩ kana atongoi ala me nthĩnĩ wa silikalĩ ĩlembetanĩ Ũkamba, myakanĩ ĩsu naweta, nĩ atongoi anini mũno. Going forward, mbaĩ ya Mũkamba yĩke ata? Nĩsĩ, ve ĩkũlyo yĩmwe nakũlya ya, nĩsĩ, nĩ Mwema, ũla wa Mua. Kana mbosũngĩa yu kenda nũkethie. Yes. Nĩasya, ketha andũ ma Mua nĩ mwĩna alimũ atatũ, nĩasya nĩmwalĩte ũtũnga mũvea mũno. Nũndũ yĩla twĩka analysis tũisiasya sukulu ĩmwe. Nĩasya ala masisye, vena report ĩna Citizen TV wa katano ya masukulu ala me Kitui na mathĩna ala me masukulunĩ asu. Actually, story ĩsu ya Kitui nĩtwamĩaĩlaitĩte sukulu ũsu. Ona infrastructure yayo very poor. Kitui East. Kitui East. Yes. Ĩĩ, na nĩasya ala maumaa na ala matembeaa Kenya, nĩmekũelewa kana kwĩna thĩna mũnene mũno. Kwoou tũisiasya, ĩla twĩka analysis, tũisiasya vandũ vamwe. Etha syana ila mbingĩ iikũsoma ũndũ vaĩlĩte, nĩ makosa manene kwa silikalĩ. Lakini nĩasya kwa andũ ma Mua malĩte ũtũnga mũvea. Kĩla kĩngĩ, nĩasya nĩtwaweta ngewa ya fertilizer. Na nĩiwetete vaa ngasya, wasisya nthĩ syonthe ila itonyete kuma katika ĩla twĩtaa food insecurity, syonthe iitũmĩaa, vai nthĩ ĩtũmĩaa mbua, kaa itengemeaa mbua. Nthĩ isu itengemeaa ĩla twĩtaa irrigation, kana ũng'ithya. Kwoou ketha fertilizer nĩkwĩthĩwa na impact, nĩasya no nginya tũkavĩndũa ũkethĩa nĩtwĩsĩ mũĩmi avanda na anewa fertilizer na kũketha. Kwĩ andũ aingĩ makwatie fertilizer nũndũ ona mbua kwĩ isio itaneew'e nesa. Sila matembeaa ona kũu Ũkamba. Kwĩ isio inoka ũkethĩa isyasolwa. Kũu kwĩ isio ona maana akwati fertilizer lakini ndinakwata mbemba. Na nĩasya no tũwĩte quality ya fertilizer ĩkũlũ. Kũu ve syĩndũ mbingĩ syĩ vau, ketha ĩtũkwata food security. Lakini yu tũkĩte vaa kwa Mũkamba na ũneenany'a ũyũ na future. Nĩtwaĩlĩte ĩkala tũsyaĩtye mbee mũno, asa ta ĩlembeta yĩĩ, yes, Ũkamba. Naisye ĩvinda ĩngĩ vaa, ĩvinda yitũ ĩla yaĩ ĩseo vyũ, ĩla wĩw'aa yeelĩlĩkile, na pengine twaatha naĩ, yaĩ mwaka wa 2007. Na nĩasya, ĩla wĩw'a tũiaa ngewa sya negotiation, Mheshimiwa Kalonzo, na nĩasya ala, nĩasya supporters make pengine no kĩtha mateĩw'a mũyo, lakini nĩ nginya tũkaweta. Nĩasya ĩla wasembeie kĩvĩla kya deputy president, na athi alea kwĩtya ivĩla ingĩ, eetĩtye o kĩla kyake. Na twoona Raila aumĩlĩĩle ũtee. Twoona Raila aumĩlĩĩle ũtee. Nusu mkate Kalonzo ndaĩvo. Kalonzo atũiwe ngalĩ ĩngĩ. Nĩasya yaĩ best chance yake. Nĩasya pengine nĩwatũlile mĩtũkĩ. Nĩasya ĩla wĩ katika negotiation. Na nĩtwĩw'aa ĩvinda yu ĩla kwaĩ nzou ilĩ ũkimana vaa, kwaĩ ngewa ĩnambĩsya ũvĩndũke ĩkatw'ĩka no twoswa nĩ ũtu. Lakini twamisie chance. Na nĩkyo woonie succession ya kuma kwa Kibaki, ooka alindwa vyũ, weethĩa ona ndena wasya. Lakini tũisisya mbee, ĩkũlyo ĩla twaĩthĩa tũyĩkũlya ta Ũkamba nĩ, vala twĩna chance nĩ va? Yes. Kĩndũ kya mbee, ndikwona twĩkwata chance kĩseo twalikana na Kenya Kwanza. Nũndũ Kenya Kwanza yĩna stakeholders. Na kũvika vu tũinona ndalili ya kana nĩmekwĩtĩkĩla kũ disrupt arrangement ya ũndũ Senator wetaa kĩĩmanĩ mwandani. Kũu 2027, mesanĩ ĩsu tũivo. Ĩkũlyo ĩla yĩngĩ yu nĩ, kwa Kĩsũngũ ĩla twĩtaa, what is the next best alternative? No nginya tũkeyaka na tũkavanga kũi eleven. Nũndũ siasa sya kũu twĩkaa mbee nĩ local. Yes. Local nĩ kwa kĩthyomo kĩngĩ kwasya syĩ ũkabila mwingĩ. Kwoou, twĩlika katika local politics, ithyĩ Akamba twaĩle kwĩvanga ata? Na vau nĩvo vangĩ twĩna weakness nene. Na nĩasya atongoi maitũ mbee maikwatene. Nĩtũkwona mena split, nĩmaanĩkĩte. Kĩndũ kya kelĩ, neno pengine seneta ena na ngũtavya. Ona wasya mũtuo witũ wa Ũkamba, ĩla atongoi maendaa meanĩte ona masongete na mbee, nĩmamanthaa nthele, isyũmba, na yambĩsya kũi prepare ĩla ya succession. Na nĩw'o ngeasya tũsyoke ĩngĩ twambe ũsisya Ruto kana alikangile ata. Ruto, andũ ala wĩ nake na andũ ala ila itwĩsyawa kwa kĩsiasa twasya, ila ngiti syake iũkũma mũno. Nĩwe wakĩte. Ana andũ we mwene ona ndiye yosea. Na wasya andũ onthe ala mamũsapotĩte, ana andũ ala we mwene ũneyakĩie. Okay. Kũu no nginya tũkasisya Ũkamba ĩ, mo atongoi aa maitũ ĩ, ila twĩta kingpin, nĩmaendee na kwaka andũ mena mũsimamo, na andũ alũmu. Na novo ngũmatũnga ĩngĩ wasisya, ĩla the late Vice President Kijana Wamalwa mavithaw'a ena Kibaki, ve ndeto wawetie na nĩmĩneena. Aisye mũtongoi mũnene no nginya akaũngama ituonĩ sya atongoi angĩ, ona anene saa ingĩ kũte we. Lakini ayũngama ituonĩ syoo. Ĩkũlyo ĩla ngwĩkũlya nene vaa nĩ kana ĩ, Kalonzo akĩte atongoi meva ala matonya kũũngama ituonĩ syoo twĩ namo? No nginya twambĩsye ũsũngĩa ĩkũlyo yu, na ũw'o twĩ na ngũmbaũ Ũkambanĩ itonya kũũngama vaa na vaa, mũndũ witũ akaũngama ituonĩ syoo, akokĩla. Na akoneka nĩ mbaĩ ingĩ, akoneka nĩ malembeta ala angĩ, na ũkethĩa twĩ na wasya. Yes. Ũndũ mũsũngĩa ĩkũlyo yu yĩteng'eme na vala ũngamĩte, lakini vala nĩũngye, tũi na ngũmbaũ. Na nĩwetete, seneta vaa nĩwĩsĩ. Nĩnawetie siasa kĩndũ kya mbee nĩ resources. Siasa sya Kenya nĩ resources. Twĩ na andũ maitũ matonya kũmobilize resources sya campaign. Kĩndũ kya kelĩ, no nginya twĩthe na andũ matonya kwĩtha matonya kũinza. Na nũndũ wa ngũkũlya ĩ, nĩtwakĩte andũ matonya ũcross makai Mombasa. Ũkethĩa mũndũ wĩ Mombasa, na across Kenya. Kenya nzima makathi. Au, ĩĩ, akaenda Kisumu, akai, twĩ na andũ ma mũthemba ũsu. Matonya kũũngama ũkethĩa maũngamĩte. Ĩkũlyo yĩla tũũyĩsũngĩa. Nĩtũũmanya kana twĩ ready. Kana twĩ ready. 2027, kana tũi ready. Tũmine. Kya mwiso kya ũminĩa, yes, kwa Kenya Kwanza, nĩmea, mĩthenya mĩtale na ĩvinda yĩendete, nĩyũngamaa. Mwaka nĩwathela. Na masũve malike ĩla trap-inĩ malikile ĩla maĩ na ya TNA na URP. URP. Nũlilikana mwaka wa 2027 maienda kũka kwĩtya kĩvĩla. 2017. 2017. Yeah. Ala meũlilikana kambeni sya ĩvinda yu, yavikie vandũ wethĩwa na manya kĩndũ kya kwona. Na nĩtwonie mayĩsa kwambĩĩsya kwĩka syĩndũ ingĩ ma wethĩa yu vai kĩndũ mũneenea andũnĩ mũkamea ĩtwĩkie kĩna, kĩna, na kĩna, na kĩna. Na nĩtwonie kambeni syoo syĩtha syĩ mbũmũ ĩvindanĩ. Mesĩ yu vikondo vandũ ma kũkwata clarification ila maendie katika Supreme Court. Mĩthenya mĩtale, matukũ matale nĩ manini. Na mwaka nĩwathela. Nĩtwalika mwakanĩ ũngĩ. Kũu methe mesi syĩndũ ii mekũneena na maendeesya na campaign, mwene nthĩ nũsyaĩĩsye. Okay. Na nĩwĩte ndyaĩtye mwene nthĩ ũla twĩ nake ti ũla wa 1990. Mwene nthĩ ũla twĩ nake ona ti ũla wa kwĩtha we wa 2022. Ve syĩndũ ila tũsomie na ve syĩndũ ila twonie. Na vetha ve kĩndũ kĩsukumaa andũ mũno vyũ nĩ cost of living. Okay. Cost of living ndĩsakuaa mbaĩ, ndĩsĩ ũkavila. Kana kyama. Kana kyama. Nũndũ cost of living ĩtũsukumaa ithyonthe vyũ. Na ĩla andũ mamina kũsukumwa weethĩa maina choice, andũ asu matw'ĩkaa dangerous. Na ĩla mokĩlaa na mbaka, mbaka yũngye vandũ yĩna space ndĩũma. Lakini ĩla yũmĩvinganĩsye vandũ, ũikwata mũtĩ vaa nĩwĩkoma mũomonĩ. Mbaka ĩsu ĩtw'ĩkaa mũnyambũ. Na nĩkũkwĩka naĩ. Na ũkwĩka naĩ. Tũmine. Mesũvĩe. Ndeto sya mũthya, sekondi 30 syaku. Tũmine Mũinde, nĩ kenda tũke kũu, kwa andũ maitũ, nĩasya twĩvange na twĩkũlye ĩkũlyo yu. Twĩna ikingi itonya kũũngama. Okay. Ĩla tũkwasya Kalonzo ũngame, twĩna andũ matonya kũmũũngamya. Twĩna ituĩ. Mwaka. Twĩna ituĩ. All right. Mĩamba. Yes. Mĩlũmu. Asante. Nĩ mũvea mũno, Doctor Mũinde Mumo, ũsu nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, na o ĩngĩ, ĩla ndiũvĩte economist, eh? Maũndũ meũkonia ũkwati, mũtaalamu wa maũndũ meũkonia ũkwati, na saa ingĩ nĩwĩsaa andĩka makanzetinĩ. Ve ĩmwe nzomie ĩno latest. Nonie nĩwonetwe ya mũseo mũno. That is good. Na ĩndĩ nũseo twĩ na andũ ma mũthemba ũsu va Ũkamba. Ũkesethĩa nĩmotwalanĩlya, nĩmotũthũimĩa, motũanalyzĩa syĩndũ sya mũthemba ũyũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mũinde. Mwanya wavingũka tũkoka nĩkwatĩwe na mĩsakwa yaku. Wĩ sawa sawa. Mheshimiwa Manzo, ndatĩka ĩmwe nĩkwatĩwe no ĩkũeanie tũkamina. Kĩla kĩvo nengĩ nenda kwasya siasa syĩkalaa ivĩndũkĩte. Na kĩla kĩ na vata nĩ, ethwa nĩ mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ syo mbingĩ sya vaa Africa ikũnawa na ũkabila. Naitũ, ĩvinda yĩla yũkĩte nĩ yaũ? Enda kwasya mbee, Mheshimiwa Kalonzo nĩweete ana aingĩ. Nĩweete Mũtũa, akaya Mũtula, akaya Manzo, akaya Kĩo, na angĩ aingĩ mũno, ona Mwangangi na Wavinya. Makaũ MP wa Mavoko. Andũ asu monthe maetwe, na angĩ maetwe naku Taita Taveta, naku Kisii, kũndũ na kũndũ. Kwondũ wa ũu, nĩngwenda kwasya, ĩsu nĩ challenge nene ya kũea andũ. Na nĩvaĩlĩte ĩthwa na andũ aingĩ matonya kwĩyumĩlya kũmũkwata kw'oko, na ethwa mũndũ nũũsumbĩka ndakwatawa kw'oko nĩ mbaĩ ĩmwe. Nenda kwasya nake Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Rigathi aaiwe nĩ Uhuru kuma 1997. Mheshimiwa Ruto nũnaaiwe na aewa mbaĩ yoo nĩ Moi myaka mingĩ. Kwoou Akalenjini na Ekũyũ nĩmamanyĩie ũsumbĩ na nĩmesĩ ũndũ kwĩkawa. Okay. Na ũsumbĩ wĩ w'oka nũsyokete, maũsumbĩ ala menthĩtwe namo makaseũvya na biashara ingĩ na makaseũvya andũ aingĩ ilionĩ ila maumĩte. Okay. Lakini nenda kwasya tũyaĩlĩte ũkw'a ngoo. Ĩĩ. Na twaĩlĩte kwĩyũngamya na tũyĩkĩa vitii, na kenda wĩthĩe nthĩ ya Kenya nĩyamesya kavaa, na nĩyasumbĩkwa na andũ matonya kwĩka nesa nthĩ ya Kenya, na makaanĩa syĩndũ sya Kenya, Alright. mate kwĩkĩa kyendi, na mate ũvinyĩĩa mbaĩ imwe. Ĩvinda ya Kĩvakĩ kwaĩ na wendo mwingĩ Mina yu. kwa serikali na kwa mwene nthĩ. Ĩĩ. Na onthe nĩyaĩlĩte ĩthwa wĩ na wendo. Ĩĩ. Eka kaũ, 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 na kĩmena, Alright. na kũvinyĩĩa andũ amwe, na kũandĩka andũ ala maku, na ũitia andũ ala angĩ. Kwondũ ũu nĩtũkwenda serikali kana ũtongoi ũtonya ũkwatania Kenya monthe. Na yu ĩkanenge ũathimo mwingĩ Kenya, na mũno mũno ĩno nĩ nthĩ ya nĩma na ũtalii, Ĩĩ. ũkethĩa nĩtweka nesa. Kwondũ ũu nĩendaa kwĩkwatĩsya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya kĩla vandũ ĩvinda ĩseo. Ĩĩ. Na ndimea mwanya wa vingũka ĩngĩ, Ĩĩ. tũkoka tũendee na ũneena. Good. Tũtũũkĩa kĩndũ, Ĩĩ. twĩyũmĩĩsye, ta Joshua na Caleb, Ĩĩ. tũkakwata ũsindi. Asante. Na ĩndĩ nĩ Senator Dan Manzo Kitonga wa kaunti ya Makueni. Mũvea mũno, Senator. Na ĩndĩ tũtũmaalĩte, Mũinde, ve kĩndũ kyoka vaa, ve ũtũmani woka vaa, na nũseo tũkaũsomea mũsyaĩĩsya ũsu, na wĩmũsũngĩa for seconds, eh? Etwa Jackson Mũtuku yasya, Erastus kũlya mũndũ ũsu Ruto aũngamĩte ituonĩ syaũ Rift Valley? Nũĩ waneenea ngewa sya kũũngama ituonĩ. Mũsũngĩe mĩtũkĩ, mĩtũkĩ kabisa. Nĩtwonete Murkomen na Cheruiyot, na onthe MP ala ma Rift Valley onthe nĩmo wakĩte. Ah, basi, nĩwamũsũngĩa. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno naku mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtha watambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩa ĩkũmbĩ ya siasa nginya vau twavika mũthya. Na ĩndĩ nĩ pole sana kwa ala mweteelete Mheshimiwa Kavyũ. Ndanavika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtwasonga, nĩtwamina, na ĩndĩ no twĩsa ũneena nake baadaye. Probably ũnĩ tũmanye kwĩthĩwa kwendie ata. Nĩwĩsĩ maũndũ methĩawa maingĩ, nũndũ ya mũthya, mbĩĩte nũũkĩte. Nĩmũnenga ndatĩka syĩnyiva 40. Na ĩndĩ vathi ũndũ vathi kwoou, nenge tũyamina. Ĩkũmbĩ ya siasa tũkũnaa oou, mũndũ avĩngĩĩsĩka. Ala twĩ namo Tũisonga o vai lĩu na tũimina, na ĩndĩ nĩkwatĩa nĩwookĩla ona kĩndũ, nũndũ twĩkĩlasya kana kĩeleelo kĩnene kya kĩlungu nĩ kwĩkĩthya nĩwũma vo na kĩndũ. Ona atongoi namo mooka vano, nĩmosaa o masomo kũla mwĩ, kavinda kala mwakũna simũ na mwatũma SMS. Kwoou nakwa nĩkwatĩ kana naitũ vaa studio nĩwoosa o kĩndũ kuma vala twĩ, kavinda kala twethaa twĩneenany'a kwa ĩsaa ĩsu ĩmwe na ndatĩka syana ũndũ ũna. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala mailea ĩkũmbĩ ya siasa. Evo Joseph Ngũmbĩ, kana Kamwana, mũkũni wa visa, na ĩndĩ director, Madam Winnie Kanini, na ngalĩko ĩngĩ nĩ Joseph Kĩtheka Ndongoi, na Brian, na ĩndĩ Sam Maunda. Maĩkĩĩthya kana ĩkũmbĩ ya siasa nĩyooka nesa TV-nĩ, mĩtandaonĩ, vamwe na ngalĩko ya redionĩ. Kwa oyu tiwa nesa, twĩthĩane ĩsu ĩngĩ twekĩwa yĩ.